Tuni date 29 January 2021 nikho hin Pu T. Onkhomang Haokip le Pi Phokhokim Haokip kichen kar kum 25 lhinna Tuibong Khopi Veng oil pump koma program man ding akiti toh kilhonin keima T. Doukholet Haokip asopipa in tunia kina hung jao ding ho amimal cheh a phondohna introduce kanei pan ding ahitai. Amani hi hile tunia kin nei ding teni T. Onkhomang Haokip le Pi Phokhokim Haokip chu ahi lhonin, amani jong kum 25 chana Pathen in damna pha apeh a, akichen kalhan kum 25 tuni anniversary mang thei dinga Pathen in damna apeh lhon jeh in amani chunga kipa thu isei uvin, amani jong Pathen in damtheina pe lhon tahen. Akichen kalhan kum 25 alhin toh kilhonin, tu le tu hin amani hin gouchin cha numei nga le pasal khat anei lhonin, chule T. Onkhomang Haokip, apa min chu ahile Late Jangkhothong Haokip, chule anu min chu ahile Late Hatlam Haokip ahin, chule inneipi Pi Phokhokim Haokip, apa min chu ahile Jamhem Haokip, anu min chu ahile Ngaijalam Haokip ahi e. Amaho hi T. Onkhomang Haokip le Pi Phokhokim Haokip, Laigilga Pathen goupeh chate ho chu ahiuvin, chule akhatna Martha Lamneihoi, ama hi engineering Arunachal a achai ahitai. Chule anina Mercy Tinneithem, ama hile tu le tun cheh a tahsa aumpon, GNM nursing chule tu le tua Bangalore a hi internship training laitah ahin, chukit le athum channa Anjali Lamngaining, ama hile B Pharmacy Bangalore a ajil laitah ahin, chukit le ali channa Tingnu Nemneiting class 9 JNV a asim laitah ahi. Chukit, JNV Tuinom a. Angana Lamnunthim class 6 Salt Brook School a sim lai ahin, chule agup channa Thonggouchung class 5 Salt Brook School a kai ahin, amaho chang hi tuni kin neite a dinga numei nga le pasal khat akigop ma hile gouchin chate gup hi tuni 25th anniversary kiman toh kilhona Pathen goupeh chate ho chu ahiuve. Amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang damtheina pe tauhen. Tuni kina insung bepa Pu Lunsei Singsit, chule inneinu Pi Hatnu Singsit, chukit le tubul Pu Thensei Guite, chukit le Nu Titing Guite, tuni kin neipa dinga insung bepa le chule insung tubul ahiuve. Tuni kina dinga tucha langa ipanpiu Pi Hoikhonem Touthang, chule Pi Thingneilam Haokip, ama hi insung milang ahin, chukit le Pi Lamkhotin Haokip, nakhat tun tai nu, ama hi tuni kin neipa dinga anu neo. Chukit le abana Pi Nengjakim Haokip, nu, nakhat tun tai nu. Ama hi tuni kin neipa dinga anu len ahi. Chukit le abana Pi Chinkhoning Haokip, ama hi tuni kin neipa dinga a unu ahi. Amaho chang hi insung mi langa dinga tuni kina dinga thanom tah a kipah tah a eihung jaopi ho ahiuve. Pi Hoilhing Haokip, ama hi tunia dinga tucha, ama jong kipah tah a umna muna kona ngailutna nei tah a hiche kina hi hung jaopiu ahi. Ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Ama hi Dominlun Haokip, chule tuni kina dinga tucha langa pan eilahpiu ahin, chule Ama hi Chandel District, Thingsen khua kona tunia pupa kina ngailutna neitah hung lhahpeh u ahin, ama le insung mite ho chunga kipa thu seijou lou iphong uvin ahi. Pu Seijang Singsit, ama hi tuni nikhoa dinga kin neipan me hon them ahi jeh a nga hon dinga atumbeh a deisah na apansah ahin, ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Ama hi tucha lang ahin, tuni kina dinga ama jong thanom tah a tomngai tah a ihung lhahpeh u ahin, ama hi ahile Pi Hoikhotin Thungdim, chule tuni kin neipa dinga chanute lang ahin, ama hi tu le tua M Songgir, Churachandpur khomuna um ahi. Nu Hoining Haokip, nakhut tung u. Ama hi tu le tua M Songgir Vangkhua um ahin, tuni kin neipa dinga ama jong hi insung mi lang, chule ama jong ngailutna neitah a aphat cha ihung lhahpeh jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule ama hi hile Pi Hoilam Haokip, tuni kin neipa dinga, lang ka tang hau. Tuni kin neipa dinga a u nungai ahin, ama jong thanom tah a tunia aumna muna kona tomngai tah a hiche program a ihung lhahpeh jeh uvin ama chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Ama hi hile Pi Thongkholet Haokip, tuni kin neipa dinga, tuni kin neipa hi ama dinga apaneo ahin, ama hi chapang cha hijongle, tuni kin neipa dinga i custom dan dungjuiya chu mi upa ahi kit tan, ama jong boina tampi um jongle tuni kina kipah tah a ihung lhahpeh jeh uvin ama le insung mite ho chunga kipa thu tamtah isei uvin ahi. Ama hi hile Pi Lamneichong Haokip. Tuni nikhoa hi tucha langa pen ihung lhahpeh u ahin, ama le insung mite ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Ama hi hile Pi Hatkholam Haokip. Tuni nikhoa dinga ama hi insung mi lang ahin, tuni kin neipa dinga a u nungai ahin, amaho jong boina umlou hela, kipah le thanom tah a ama ihung lhahpeh jeh uvin, ama le insung mite chunga kipa thu isei uvin ahi. Ama hi ahile Pi Hatlhei Haokip. Tuni kin neipa dinga insung mi lang ahin, kin neipa dinga amaho hi nute lang ahitan, amaho jong thanom tah a ihung lhahpeh jeh uvin Pathen in damtheina peu hen lang phatthei boh u hen. Tu le tua hiche lai muna decoration chule banner langa mo ipohpeh ho loi hi khanglai te ho ahiuvin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin, amaho jong Pathen in tamtah in phatthei boh tauhen. Chule amaho jong hi tucha lang jong, chule houbunga khanglai te ho jong ahiuvin, Tingcha, ama hile tunia dinga tucha lang ahin, tuni kin neipa dinga tulai giltah ahi e. Hichu ama chunga kipa thu isei uvin, Pathen in phatthei boh tahen. Hiche tute hi tuni kin neipa dinga tucha lang ahitai. Ama hi amin Lamneimoi Haokip. Ama hi Gollhang Thamonler, tuni kina dinga banner hihen lang, mipi toulena ding hihen lang, ijakaiya mo eipohpeh uva, ngailutna neitah a pan eilahpeh u. Gollhang kifel tah, gollhang melhoi tah ahin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Ama hile Pu Khaiginmang Guite, chule tuni kina dinga witness a eipanpeh pau chu ahin, chule ama hi akigot jing laitah ahin, chule tu le tua agongpa hile Gollhang Khaiminthang ahin, tuni nikhoa dinga toulena le, chule decoration langa kifel tah a pan eilahpeh pau chu ahi. Chukit le, tua akigongpa Pu Khaiginmang Guite hi akichen kum hana witness a eina panpeh pau chu ahin, ama jong Pathen in damna pha apen, kum 25 chana Pathen in damna pha anpe a, tunia jong 25th anniversary kin gona damsel a eihung lhahpeh jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama le insung mite jong Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. A witness nu ahi, amin chu Pi Nengjalam Thungdim, chule amasa akichen nikho a, ama hi a witness a ana pang u ahin, Tuni kum 25 chana ama jong Pathen in damna pha apeh a, tuni 25th anniversary kin gona boina umlou hela damsel a ama jong kipah tah a hung lhahpi jeh uvin, ama le insung mite jong Pathen in phatthei boh hen lang damtheina pe tauhen. Ama hi Pastor Thangboi, tuni kin a dinga minister a eipanpi ding pau chu ahin. Chule ama le inneipi jong kipah tah a tuni kin gona hung lhahpi jeh uvin, amaho chu kipa thu seijou lou ahi. Ama hi Pi Lamhoichong, chule tuni a dinga Pastor a eipanpi pau inneipi ahin, ama le gouching chate ho jong tuni kin a dinga thanom tah a tadi hung lahpi jeh uvin amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Ama hile Pi Tinkhoneng Haokip, tu le tua PBC houin a dinga chowkidar ahin, chule ama hi tuni kin a dinga insung mi lang jong ahin, ama jong thanom tah a hung lhahpi jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Ama hi Pi Ningjalhing, chule tuni kin a dinga hi insung mi lang ahin, chule tuni kin neipa a dinga asanga chapang jo hijongle i custom dan dungjuiya ama hi insunga mi unu ahin, ama jong tom ngaisua pat hung lahpi jeh uvin, ama jong kipa thu isei uvin, ama Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Ama hile Pi Ningneilam Haokip, ama hi tuni kin a dinga insung mi lang ahin, chule kei a dinga ka inneipi ahin, ama jong thanom tah a pat hung lahpi jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Ama hi ahile Pu Thinkholun Haokip, tuni kin a dinga ama jong hi insung mi lang ahin, ama jong hi Chandel District Tuikong khomun a ana khanglhin, chule tuni kin hi Chandel District a pat a ahin del a tom ngai tah a ihung lhahpi jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin, ama jong Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Ama hile Nu Helhing, ama hi ahile M Saheiphai, Churachandpur District, chule Saikot Block a kona hung kalsonpi u ahin, ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Amin chu ahile T Onkhopao Haokip, tuni kin a dinga insung mi lang ahi. Ama hi Benjamin, chule ahung kipatdohna, ahung konna chu ahile Tuibong Zion Veng. Ama hi Nu Chinkhonei, tuni kin a dinga ama jong hi Monglenphai a pat a hung kalsonpi u ahin, ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule ama hi tuni inneinu a dinga apenkhompi, asopi khat ahin, ama hi Nu Hatning, chule tuni kin a dinga ama jong hi tom ngai tah a eihung lhahpi u ahin, chule tuni kin neinu a dinga apenkhompi numei lah a asopi ho lah a alhum pen ahi. Ama hile Nu Boisi Haokip, tuni kin neinu a dinga asopi pasal apenkhompi anina pa inneipi ahin, ama jong tuni a thanom tah a kipah tah a Monglenphai a kona hiche kin a eihung lhahpi jeh uvin, ama le insung mite chunga jong kipa thu isei uvin, Pathen in phatthei boh tauhen. Tuni kin a dinga insung mi, chule tu le cha, houbung mi, chule jet le vei a deisah u le nao ahung ding tampi um jongle, tuni nikho a dingin ahung kalson ho phondohna introduce u hichan in ana ngah tau hite. Tuni kin gona, hiche lai muna hung kalson nute, chule pate, chule tu le cha, chule u le naote ho jouse, achung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Jesu Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule ikimanchahna diu, i program te ho masapen in simlhahna hin nei kate. 25th anniversary of Mr. T. Onkhomang and his lovely wife, Alice Kikim, 29 January 2021, 2 p.m. sharp. Minister Pastor Thangboi, TBC Tuibong. Program highlight: Compere Brother Dolet Haokip, opening hymn, Vo Pathen Chungnungpen, houbung la number 4. Advocation Prayer, Brother Onlun Tuibong. Special number, Tunu Joujam. Speech, Brother Onkhomang Haokip, Kimmeipa. Trio, Martha and Sister. Benediction speech, Pastor Thangboi, PBC Tuibong. Special number, Tupa Sonkhole. Short speech. Vote of thanks, Brother Lucy, Insung Bepa. Closing hymn, O Pakai, number 19, Latha 162. Closing prayer, Brother Onthong, Local Chairman, PBC Tuibong, followed by Ngailut and Co, Mass Fest. Hichu tuni ikimanchah le dingu, program u highlight hin tin, chule, hichea hin aphat dungjuiya, thilpehna, tuni a, nute, pate, chule, koi hijongle, hiche muna, ngailutna jal a hung kalson ho jouse, ngailut, lhatsahna jal a, thilpeh neinom ho, thilpehna phat jong chu kihou in tin, chule, tuni a, kum 25, 25th anniversary, iman nau toh kilhon a, witness teni, witness pa ahin, chule witness nu ahin, sakhi pa le sakhi nu a kona jong, houlimna phat jong hung kipen tin, chukit le, insung mi langa kona, houlimna phat jong kipen tin, aphat dungjuiya, thil ana hi hung kipen tin, adorkar apoimo ho chu hung kihap be le ti jong chu, i program u, isim lhah u toh kilhon in, ikihetsah u hin tin tun, iphon lhah bang uvin, hichea, advocation prayer, taona eineipi diu, Brother Onlun Tuibong. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Pakai, nei lungset nau, nei khutto nau, nei hepina teu asang in agil in tuni hin mihem tamtah in lungdon pulouna le tiang khoisatna le thina nana toh jeng jongle Pakai, tuna ching sunga nangma phattheibohna te napeh a, Pakai, nipha kikima hinkho nana, tuni kichen kalhon jong Pakai, kum 25 lhinna nang puilhung tah jeh in, avel in namin loupi kan thangvah uvin kahi. Pakai, hiche program kan man na ding uva hin Pathen, mihem kahi, bitboina le hahsatna le lungdon pulouna thil phalou jat chom chom nahung lhung kei hintin. Hichun soh ong din le kaman ta ni khen ba. Ka phat te ho Pakai, kipet ta pan na chai chan le na man ni pi ban i pen ta ni pi ta ni te in, na panpi ngaicha, na kithopi ngaicha, changai chonse le thina kom lai ta, na san man tan, ta lhan to hin Pu Jesu, na koma kong tao hi. Kipan na taona ineipiu, Brother Onlun, Pathen in tamtah in phattheiboh hen lang, tuna bana, sao kit tau hitin, special number, Tunu Joujam. Ama chu kiginpi diu hintin, chule, hiche special number Tunu Joujam, ahung kichai teng le abana ikigotpi diuvin, speech from Brother Onkhomang Haokip, Kimmeipa, ama chu gotsa ginpi diu hintin, tuni phon lhah bang uvin, Tunu Joujam, vahchoi la sa dingin, Pakai Jesu min in kou tauvin ahi. I kipanau vetsahna jalin avelin kipa kut beng ape kit u hite. Kipa umin, Pathen in damtheina pen lang, pute kin a kimangcha peh dingin Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Kiphun lhah pon uvin, tuna ban jao kit tau hitin, tua hi hile, houlimna phat, speech from Brother Onkhomang Haokip, kin neipa. Ama hung kichai teng le, abana i kivotpi diuvin trio, Martha and Sister, amani chu votsan min pi na phan tin, tun i phun lhah pon uvin, Brother Onkhomang Haokip, kin neipa, aphat mun kilo dingin Pakai somin kan ko ni he. Hallelujah. Pam le ingin, tuni nikho, Pathen in damna phat pha eipeuvin, kei kahin, kaji ahin, kachate ho ahin, ka insung mi ho, hung mite ho, tu le chate ho, pi le pute ho, tunia hilai muna eingailu a hung ho jouse, nabonchauvin chibai kahom man pon, Pakai Jesu Christa min in nabonchauvin chibai kahin bol e. Tuni nikho hi kipa um lheh jengin, kei a dingin kipana nikho ahin, mi tamtah in amu joulou, achan joulou nikho phat pha Pathen eipen, phat chomkhat mang katin kaman jou a kahile, kanu tin phat pen kati aman jong asei nom a le, ana kiging tin, chuteng le, aban program chu mu katin insung mite, kin neite phat a chun, ama phat kahin hom ding ahin. Tuni hi kum 25 lhinna anniversary mang thei dingin Pathen in kahinkho eivengpi in, chule kaji ahin, kachate ho ahin, tuni hilai mun a hin program gon ding chungchang a hin, houbung, houin langa program gon ding chu kalunga aumin ahinla, houbung mite ho suboi sangin, in mun a hin kihong in tin, hilai mun kachen kal se jong hi program thupi tah a kimang kanaipon, hichun hilai mun a hin kimang tante ti chun kabe teni ahin, kaseng angkoi toh kum 25 chan eihin puilhung lhon chungmang Pathen Jesu Christa kahin thangvah lhon e. Ti sappao a akisun a le, amen in ahoi thei poi. Achu, eipao mong mong a kahin sut ahin. Kum 25, Pathen in damna eipehna chunga, tuna hi Pathen koma kipa thu kisei lang, Pastor pa in thauna einei hen lang, einei hen lang tile, let le vei a kalson, pi le pu, nu le pa, u le nao, eingailu changin, vang eithumpi uvin ti hi, tuni nikho a program kichimna pentah chu ahin, kantah a kithopi ding a kihol lou ahile, kimolpho dei ta ti chun, kanu hi kahel ta. Kahel le aman jong in dei vang la in. Keima hin mong mong chu, tu kadinmun hi ahoi ahoi kahi tai. Koima phat sei lou a chu. Hiche lai chu, luikhu dunga kakisut tha a, kakisut ngam lou ve. Chu kagon ji chu na. Gon jong, gon ni gon thum amin. Amel se loi chu aki. Ahile, school bol hin lou la chun, kithopi ding angai ta hi chun, kanu hi kahel ta. Ama jong athupha hi pe jeng in. Anom le. Ahivangin la, kakah hon chu, sao tah kei aumin. Kei chu, UPC a kaum ahin, amaho chu KBC ahin. KBC le UPC chu ui le kel tabang ahi. Ko thuak chu na. KBC ho, UPC ho chu, vangam soh talou dinga, Nga ke a koi loi khat chu ahi. Le UPC hon ma, KBC hon ma, chu ti ma chu vet kit khat chu ahi. Cha hin, cha om ding kati le. Anu apa ho hi, asia pa le nga chu Palestine le, a haosa te, haosa pa ban ta khat ahi. Khosung chu, ama mo pon tabang. Houbung sung jong chu ama control le um tabang diu a. Ko chen ahi chun. Cha om ding kati le, akithingsa tapouvin. Mission langa chun akei dei uvin. Mission chu adei pouvin. Chun, ka ngaito na. Sikul kai phat la, February a kipan ding ta. Chapang admission bol la hung pan ta. Gangtah a hi upai khat. Jamse in khovei numei mu le mu hi lang ka jinei dia dia chu. 96 chu jinei dia dia ding a chu. Ai ta. Ka chun. Aka le mami pa ta in ka chi na. Athu la chu kisu mo mo. Ahivangin marriage bol ding ken. Ka hin kho ding a chu marriage bol ding ka tha no. Ka nung a hel jouse marriage bol pi ding a hi. Ka seipeh a kitup ta hin ko mani. Ahinla, amaho thu ahin, akihou thei talou jeh chun, nahon, nachanu nahi, ma chun, ka kigop thotho le tia na chu. Khatvei ka vaikon ta. Ka vaikon na hin, chu Pathen thu chu tam. Ama hi, ka naopa hi. Ama toh hin kilhon a hile, lampi lah jong le, i vet lou va hile, lampi lah thei lou na, thu sei thei lou. Kihou ding phat chun kivet teitei ahi. Akal le, ima khup a kichuri ji na. Achu, lam kijot ahi. Ka nu pui ding ahi, ama ka kipui. A witness a, mona thei jouse, ama hi, ama pui ding a chu, ka kipui. Ka kipui chu ama, a list o ti. Ka kithola na, a chang ko na ka kithola na. Dang ka chen. A ka. Dan chu, midang chu la, pui thei ding chu, am be, pui ni so piu na ho chu. Pui na ni, ama hi ka ti le, a nom le ka. Ama ka kipui. Ka chun in langa hi. Ka u. Heu, ka chun in ta do. Ka u nu. To. Ka vai lam hi in, le ka u se in ama ni. Hin si sang ram. Ya, Tolbung ham. Tolbung. Tolbung a. Heu, ka che ding, kan kipui ding, no la kiphon ni mo, ka tin. Na nga ka kipai ko sa bin. Kei ni chu ka leng la ni. Ka ki an ka ni la hi, ka ki a no ni. Jing le i che ding u. Nang pui ang kai tai, ka ti, ama hin. Kum thah khompi be ni men sa ne, khompi thu i ba thum pui ke da, ka school pum pui a pui tai. Ma school kibol, bol ding chapang ho mi 100 lang kisin ahin. Nang khompi chu thupi ai pui. Ila chu pa pui mo ai ka ti a chu. Kan kijan hon le resolution kan pass ta. Pass ding ka ma ta in, Hinlum toh hin kan pui hon tai. Nipi noiya kan pui hon kila. Chu, ka u te u chu, khopam langa hin. Ka u te ho pat, ama dinga, ani nu ji pa hi. Keiho chu line, ama chu CID a ka pui hi. Ka pui doh hin ama na chu ka lut pa. Taona ni men piu, tai. Vai ko nang taona ma chu kimen sa. Taona men sa ka chu, ka um no ahin. Ale apa hi, Khengloi la langa, kin ka la chi hin, meeting a pi hong ka chu. Lampi a kitoh khat lam tia chu, lampi ka thim vet ji, ka thim vet ji, ka thil chu. Pathen lungset tah in ka kipel ko ven. Ka kitoh tapouvin, ka che na. Vai lou va hin an ka ne pa. Vai lou ka sa chun, koi lang hang a tiu ha, kel ki hang a tiu ha chun. Ka sut ton la ven. Maulei la chun. Hangnom chu ka lut ta. Hangnom ka lut ma ka yo le. Ka nu neo hin. He nu, kan kipui te, ka ti le. Na kigop hon a pha lou ham ti. Ha chu la. Akigom thei mama kihi. Aboina momo aumpoi. Achu, gop ding nati ahile, kigom hon kate kati. Achun, nilhah chun, tua witness nu, hostel chan nu hin, ama koma hin, kanu chu kageisah tan. Kei napa thinu tu chun, in chunga kageh tai. Tua chun nilhah chun thu kasei tan, kanu in. Nakigom a nahile, vohcha katu ding ahi ti kanu neo chun. Vohcha tu dinga um phat chun kei jong, ima bou le ta, kigom ta katin. Ka u teni thu kapeh na chun, nache ding nakiphon ding u, nakiphon nauva chu, athu chu nakhet to ding u ahi. Holanga marriage kabol ding. Ahi. Amaho in, ithe kei jongle, marriage kabol thotho ding ahi, tia chu. Kalungtup pa chu, kanu neo man in support pa chun, jing chun kakhongai uvin. Pastor pa, Orson Tala, Pastor Jamdal chu, thu kapeh tauve. Aman jong pha asa in pa chun, ajing athai ni chun, lhangnom a chun, thupi tah in, thupi tah ti chu, mi vang kata bu, in 10 val vet ahi, ma chun, hou mi, hou na chun, marriage kan bol, hiche marriage kan bol nau, kalim lau chu hiche hi ahi. Kakilah jou hona, leitu sanga special tah hi kap to. Ahi lai ding a chu, color photo na, camera chu mo tet lou hi. Achu thupi tah kila na, hoilang chu lai, The Bluetooth device is ready to pair. Video camera ho chu ima chai lou. Chun, The Bluetooth device is connected. Achun pastor pa, Pastor Lamlin, Pakai Jesu Christa min in eigom lhon in. Achun, ajing athai ni in sikul lang chu kan jon ta. Lhangnom a pat chu Toitung chu kilometer 5, 6, 7 vel ahi. Achun, hiche kang jong chai chai chun thil dang um talou, school bol ding bol chai tan. Sikul lang chu kahin jon lou. Achun, 1996, 97, kum ni, 98, kum ni lam chun, lai mun a chun kang mangcha. Lai chun, ang kichen phat in, in chen lou chen, ang kingaito in, akhovei, 1997 chun, chan ta pen Martha hung kit in. Abanin, Toitung chu kan dalha kit uvin. Toitung, Hensi khu, abanin, Hensi a insung mi ho in. Keini chu, Hensi langa school bol in, in kou kit tauvin. Tachun, school chu kan dalha kit uvin, Hensi langa kan kou uvin. Hensi a hin kan pansa kit uvin le, 1999 chun Mercy ahung peng in. 2001 a chun Anjali athum ahung peng in. 2002, 2003 a, 2002 a chun Hensi boina jeh in, Thingnoi mi ho, Meitei Thingnoi mi ho, isuhboi phat in, ka insunga hin bunker akisem, eisem uvin. Pansahna in anei phat chun kanu hi akicha tan, achate sese in kipun, sunga ahung jam tan. Bunker kachang ken, thu kan bol e, ka chun, lam in kau lian hai. Adang tuni, tu kum hi, kum 25, hetlou kah in, kum 25 ahung lhung tai. I ngaito le, mi kum tu, kum 25 hung ta hin, ipi ham, hahsatna tamtah kitoh in, boina tamtah kitoh in, pa hin, kipana hin, kho jong mang man lou le in, hinkho manna hi atam in, hijongle, hin la cha la chun Pathen in, tuna chana nupa hinkho hin manna jong hin, kanu jong hi, akisihna jang atam atam, jan le akana atam atam in, aka teng le kakihet mosah jin, aimu dan dan chun kana ahai in, ama chu, aka chu helou dan chun aman, ahet poi ati tong chun kabol jin, hinkho hi ahung kimang in, hinla tuni, hilai muna, Tuibong khosunga, in le lou kilamdoh in tin, hilai muna hin kikhosa in tin, hitabang nikho kimang ti hi, kakinchatna, kalungthim a aumpoi. Ahivangin Pathen phattheibohna, kum 25 chan hi Pathen in, nupa hin tola hin, akaivala boina umlouvin, kanu jong Pathen lungset in, tuni kum 25 chan hin, jan khat jong ahin la ngai jam kha nailou ahi. Kei phat ji ham, ama phat ji ham, kei ta lou ahi. Iti din ma tun chan a hi, kilungto tah a, inchen in sim khom na jong kingaito, ama kidong an nang le, kakilungto lou man taman tah a sei be thei, jong le. Pathen in, phatthei eibohna ho, tunia, Pathen in, ji phatah eipeh a, chule, kum 25 sunga hi, boina jong, Koima ni kal a hin, boina thei tamtah um jongle, boina soh lou uva, hitia hi, kichun thei ham ham a, hinkho kan man hanga, tuni nikho hi lai mun a hi, mipi ho, Pathen masanga, kum 25 anniversary mang thei dinga, Pathen in damna eipeh ho hi, ka ngaito le, kipa um kasa in, chate ho jong, kichen til, ko, akum kum nia chun chate ho matha, apen tung ding ngaito ahile, tu tabang kum ngam na ni hi ngaito ahile, ibang ang kimat phat lou ahi, ahinla tuni hin, Pathen phattheibohna, Pathen in, kei na thon lai ka, chanu nga eipeh un, chapa eipeh un, chate ho jong, nungah li, nungah li ahung ta. I ngaito ahile, tuna hi, minu mipa momo nan akim thim ta. Isam ma them them ang kan ta ahile. Achun tuchung program kibotna hi, kanu hin, cha mi pin, cha bang khom bol te, cha bang khom bol te, pan le, manga kibol tam ahi. Ahinla tuni hi, themkhat bol tu hin, an ko khat na dan tu hitin. Kum 25 hi, eini jong, i hat lai tah, sum le pai, i hol thei lai tah, i bol thei lai tah ahi. Kum 50 nga jong le, kum 50 la chu, i chate, in ngai ko ko a le, i na ko nai ma cha so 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 le ahi. Ati ma kibol lo ahi. Ai, tu tu han Pathen koma kipa thuseina, to government, an ko na mo, ke ta chu ke ko na. Tuni ni kan man ahi, ai. Tuni ni ko, Pathen in dama, eimusah chunga, Pastor pa, kin kin pu va, pa, Insunga, chanu nga, chapa Pathen eipeh ho jong hi, Pathen phattheibohna achanna diuvin, tuni hin, mipi te ho ka taona ka ngaichat e, ti chu, tuni a, i kin man lou nau, chungchang thua, houlimna ka neina chika chu hintin, mi min a se khir, se ma mi tinga dam hiuvin, kei se man ka chu hintin, tun, kei phat man sungin, ka nu jong, a se nom ma le phat, hom so ding ka ti. Keiho khang lai in, hitabang nikho hi man ding chu kalungvai a um poi. Natoh lele bou chu. Lou, i kham seh seh na kilou ven. I chate jong kibol man louvin, lou a kikum kum. Phat nahung chal in ahile, ton sunga, khopi sunga, cheng thei in akim. Ama hung sei hi, ama lunga lou pah lou. Ahi. Hilai tah chun, min Lamka khopi a cheng nate tile. Sei hi ve ana ti tile. Pathen phatna ho jal in. Akoi akoi jong hilanga, khopi sunga i khosa thei ve. Pathen hi apha behseh e ti hi. Nangho le Pathen anga kahin thum in ahi e. Lungsetna ma ama hi e, mi jouse chu kigel le. Anu te la, khatcha, adang um tai, kei bouseh khat min apa te la um tai. Ahile, anu min langa, achi bou hi aum tan, anu min pi. Lunglen jong aum in, lungthal aum. Ahijongle eima bou theina cha min. Keini jong, koi chan gei kiding hi sei thei tapon. Pathen loupina jal in, hitabanga kalhah thei hon hi. Pathen thangvahna hi. Ahui tong ngen, asum atong ngen in hinkho kimang jongle. Chate moute ho jouse, amani jong hi, ama nasei hina ngan, kum 50 nikho jong khu hoitah a. Ei loi vang chu, kei jong hen kiti jongle, i kum i phat chu sei thei tapon. Nangho jousen hitabang nikho khu kilom tah a naman kit ding, Pathen anga naman na ding chu e, phondoh kanei e. Kanei nung sanga kanei lou nung cha tam lou. Bible a sei. Hiti chun ti. Ahile, pasal hon nakihet diu, kong kha ho a ding kan. Kakingaito le hin. Ahile, asagi na hi pasal amu. Athi kit ta, athi thi ko me na ti. Ahile, nang kapa u la bo ta. Alung ding hi kalung mi na mu. Tin no. Pathen mina hoitah kigom jong le. Leiset chunga hin chapa neilou hi. Min. Apui bung lou ngai. Na jong le, nung lang le, kum si le tu. Music ni sa mo ke. Numei ke kihol in na kile. Chate numei ho in ti na ke. Na na ni ti ti sa na. Chapang ho vang chu, he sa le ani na, na vet pe. Pathen ni na, kibol ma ri ta. Nang na chingap le, ti ti. Tum ko ho. Ti vang ti, Pathen ni. Aban ban na, gang in ti na la. Hiti chun, i la mo le. Pasal lung le dan ka ti. Amang jong chu numei nga kibang vang in, Pathen lungset in houbung a akimang in, nunga ro lang la a, upa la a, Pathen man sa ana hung pang in, ahun chu ta lungdui in, Pathen in, neocha jong le, tupa lo chu na a. Mihem hin, malam ding in ta mo chu kin, Pathen Pathen le. San lung le le, lung le lung chu. Hicha chu kan thum bo a le. San lung le hat le, thu hat ta ho chu. Le het le Pathen in het thei bu lo chu. A le le ti chu. A um sa hi. Kei jong a meng, ka te ke la pa. Hichu chu hi e. Pathen mina lungdei hat le, Pathen sonna kiti a phet tum dan hi. A um e ti chu, ama na kin chu ngani. Ka ni. Kei ni macha ka va le ma ni lung yang phat tum ni ang se ka thei la ni. Pathen phatthei boh ka channa. Ka mo le ka cha, kum 50 hin mai nikho na ti kipa chu kan phatthei na ti. Ka seina sunga chun mi lah jong sei doh thei pon. Mihem a kin. Pathen nang hi, a kum a phat ni, a kum a phat ni. Mihem hi na hin, insunga, alhangpi in ti ko te insunga ti. A um dan na lai, ahivangin jouse insunga ni. Ama kei le ka um ta. Thinghui tong tabang kai tai ka hin ka ban dan ni. Ahin Pathen in pha sa le. Kum phabep pi jong chu i koina lai in Pathen thu thu na chu ka kum na ka. Hiche chunga hin, Thangse nu la ko la ma ama. Hilai a ka um khom dia hin. Hiche hi bou hi ka chunga a um ta. Ama a hin ka lung a mo. Ama chunga hin ka lung a ol. Ka kilungmon di. Ama nang lam sia lam. Ka sei ka phone na hin. Mi nu ni na, ti na, tu lo lo, sei lo ni na, dan ni na. Sei ti lam nang le, oh, na lam mu tin. Le sei ka na, sei ka ti. Kan tu kan ti. Insung ni, in na ba, insung hin. Kina dong kibol ding ahile, insung family hi customary hi timin, tusa be sa kini, le tuni lai muna ka thoukhompi teni hi, khatvei le tohsa ning kati. Sa teni kati ding muna. Ka kichen ni hon dinga hi emergency a program kihom ahilou jeh chun, akhonei te, akhonei nga chun, ding lam la lam, ama hi nungah pen hi hiu dai ahi, ama hi sakhi a dinga ka tousah na le, ajeh dinga, sakhi pa hi ka school uva class 8 sim na. Ka school uva class 8 sim, ka student na class sang pen ol ahi. Achu, ama hi, ka sakhi na pen ding hi kati a. Ama jong, oi pu kei a chu, da ngam lou va ta chu. Kida khat le, kinom hon den dia chu, kiphalam, sakhi a pen, amani jong Pathen in damna apen in, tunin, sakhi nu loi pa chu jong ta. Sakhi nu loi pa chu kot e na, oh, le hai tin. Sakhi pa loi nu hi, aboi chin, nu an da tu na hi, amani kan tu khom kahi. Le, amani chong kipa thu kaseiyin, amani jong, Pathen in phattheiboh un tin, kum 50, iman kit ding phat le, silhung khat, kiso khom ding. I man ding ahi. Kei le le, kei le le pang lou le, boss sai. Si lai pang khom. Tuni in amani sunga, kin le khang kho ta ta ni han jong le. Ka ti na han, kho ta in an gel kho in tuni a lai mun a, ei to khompi jeh in, angai to le ka lunglang hel in, tuni nikho a, amani, amani jeh in, kin jong lolhing in amani kipa to, Pathen tamtah Pathen pon ta lo. Abana, tun insunga hin, em le kidol chun, tucha becha, te louvin, a kikos te poi. Ka insunga dinga hi, be, hichu insung mipa ka khel a, thusei nan lang, lasa nan lang, molthuhna hen lang hijongle, apang thei dinga chun, be, ka nin, ka bepa, ka benu, ka benu mo. Amen. Hung to anu. Ka bepa hi Lunsei Singsit, ka benu hi Nemjahat Singsit ahi. Amani hi insung be a ka nei na bana, insunga hin tubul poimo in, insung tubul dinga hin, hote ni hung do anu. Ama hi Hensei Guite, Titing Guite, to, to, to. Amaho, keiho sese hi, hitia insunga dinga family ka hi ve, ti chu. Nia, ka tu ka bel ne, ti ding. Ka tu, tuni, ne le chan lang ijakai tu, ka tong tham la boncha, amaho, vai ham noiya, mangcha hi ve, ti chu, ka tu noi tin, amaho sa kipa thu kan sein, Pathen tamtah Pathen bou hen lang, chule, 2010 a chun government council in oja kahin bu in, kanei sunsun kasun le, Pathen lungset in, oja kahin bu in. Hita kilam chun, kahung che le, government a hin BLO ahung poimo tai, va hin BLO a hin in pansa kit uvin. Langkhat sei dang a chu school hen lampang a hin, phaitah chun school kikai bu in hijongle, BLO a hin census toh kisai lang a hin mopohna kahin nei hi kei jong kiphalam tah in, jokhat le kibolkhel le, min ikah le, iji cha pia kivah lam ti hin, asun dan louvin, kaboipi ji in. Phat, limit tah a phat hung kipe chu, akipat nau la hin, kathei hai hai jin, kamopohna hi, Vaisut area hin. Kachun, katoh in, katoh in, hoi, matah tah in kacha jin, submit kabol jin ahile. Aumdan chu, kei kiphalam tah a kana bol chu, kaloi ho, oja chan, oja chan kachan khompi ho hi, nomtah a, khohsahna nei behseh louva, ana bol ngen dan chu ahi. Ana kei chu jokhat le, min ihu si khan ti, kha chu kiphalam tah a, kana kipe le, va hin tu chunga chun, booth level officer na dinga chun, Saikot Assembly Constituency a hin, mi 100 val kahi, hiche lah a chun, election officer, state government a konin, award na, nang kila ding hi in ti. Paya chun, 25 ni chun ka ga chi, ka chun award ka in pe ve. Ka pen ka la a, award ja mu kha lou. Ima ja mu kha lou. Amo hi in ka hi pa ti le. Tu chunga chun award khat ka in mu in. Ai jang chu, ka ji ka cha, mi ding ka ti le. Kangpokpi langa, ka numei haosa pha ding ti chun, ka kihom thei kit tamo, ka kihom kei ka chang kei ka min, aji acha an kipui in. Photo kap ding an kipui in kei chu. Photo kap ding cham to ko, ma chu kin. Mi khat kom in, ya ding kap ni ka kin. Mi khat photo kap kap se. Chu, chi, award hi, award certificate akiti in. National Voters Day 2025, January 2021. Ahi, hiche, Saikot Assembly Constituency a dinga chu the best booth level officer title chu in pe u dan chu ahi. Ka thei lou kah a chu government ho chun amai a pol tho tia het dan u chu ahi. Ken ka mo bo vam ka ti le. Ka bol khel u dan chu ahi. Ti chun, hiche hi, tuni nikho a hi, a jao ahi tai na. Kan ko kisepna hi, jao dan chu ahi tai. Ti chu kan ko ahi in, keu le. Isi le sum a si khir, si bang si khat mu tin. Isi khat teu Pathen in. 50, Golden Jubilee mu thei in Pathen in ta van. Kipa min. Kin neipa konin houlimna ngaitah ngailha tauvin, ama chunga in kipa thu isei uvin, Pathen in tamtam phatthei boh tahen. Tua hi trio Martha and Sister kiti ahin. Amanin la ahin chai teng le abana in kigimpi diuvin, benediction speech, Pastor Thongboi, PBC Tuibong, ama chu gotsa in pi diuvin tin, tuni phun lah bang uvin, Martha le Sister chu vahchoi la sa dingin ikou tauvin ahi. Tuni jana damna eipeuva, kanu le kapa kichen kum an, kum 25 hin na man thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen in Pa Pathen chunga kipa thu seiyin, chule, seidi jong kahei, atam in jongle, chu kasei thei u ahin, kanu le kapa chunga, chanu nga le pasal khat ahin, numei kahi vang uvin, lekha jong eisimsah uvin, tia numei khuti khati jong umlouvin, pati chun, lekha phaten eisimsah uvin, aban le, mi banga chu kinei jou hijongle, mi otcha louva hiloule, sangkhol hi, von hihen lang, neh lang hijongle, mi otcha louvin kaum thei uvin, chujeh in jong chun kanu in, kapa chu chu khat tante, kanu in numei kahi jeh uvin eihethem uvin, khulanga, gamdanga kaumnauva jong tichun, kivat lou helin ei support jeh uvin jong, kipa thu kasei uvin, aban le, janin chun bu kaneh uvin ahile, kapa hi mi ngai, mi kinoi a khosa in, chuti jeh in chun bu kaneh ule, mi hung phat ningin abu neh don louvin tichun potdoh in ahile, kanu in, eiteni jong kum 20 le kum 5 kicheng hon tan, thil jouse kin chalchal in ibol hon in le, tun jong jing le, a program tuni program hin, eiho jong, namin banga mang ajao bangin mang tahtah a, khonunga dingin, chu mang tah a hinkho iman thei hon dingin taona kimansah ute ati, chuchu ana gel uvin lang taona man phat le, kapa dingin, mang chu chu na um theina dingin, na taopi uvin chuchu, kasei nom uvin tin. Kanao teni, kanu a teni, Bangalore a, Mercy hi tulai tah a, GNM achai hin, internship abol lai tah hin. Aban le, Anjali jong recently a chun pharmacist jil dingin, kasol tauvin ahile, amateni lasa them ahi hon, keiho hi khuti tah a them lou kahiuvin hijongle, la kahung kiti louvin, chuchu, pita chunnu le jo kitin, chuchu kahin sa diu ahin, lasa them ho umlou jeh uvin, kakisong la louvin hijongle, noptah, kahin sa khat diu ahin, Pathen in angaipi uvin ti chu kahin sei in, chu masangin, pahcha witness nu, witness teni le, kanu le kapa le, pastor pa chu, pa ve ka open nom uve. Thil dang jong kabol nom uvin, kanaote ho toh, Bangalore a um teni toh, sum kahin contribute khom uvin, tuni anniversary cake kagala uvin, chuchu kahin achai ule, chuchu kiho kit tante. Darling nu ne sang to. Sa kipa kan ne sa de he. Avel in mipi te hon kipa phatgel ipi kit u hite. Kipa umin tun abana chal kit tau hitin. Tua hile benediction speech, Pastor Thangboi, PBC Tuibong. Chu hung kichai teng le abana ini kiginpi diuvin. Special number tupa Son Khule, ama chu good sa ginpi diuvin tin. Tun iphung ngah bang uvin, Pastor Thangboi, PBC Tuibong, aphat mun lo dingin, aphat mun kilo dingin ikou tauvin ahi. Pathen phatna jalin, kum 25 kichen kal kum ho mang thei dinga i um jeh uvin, tabang phat pha eipeh uva Pakai Jesu loupina chang hen lang. Ka ngaito le kichen kiti ho hi tahsa gam a hin mihem tampi ahethem lou um jongle, eiho Pathen chate in vang kichen kiti hi Pathen jal a ja um tah a mang thei a, tunia jong kum 25 hung kicheng a, khatvei cha jong numei hina dol a, achihna ding, apilna ding tia kihouse a in lam jon lou hel a, hung kai hung kei hon hi ka ngaito a hile, Pathen loupina phong mama jing hon in, Pathen jal a hitabang chanvo ichan thei ho hi mohseh a koi ding ahipoi, tuma bah a jong Pathen jal a nu le pa ihin khom nau hi ja a che a, tunia hitin bol teni banga hi Pathen anga kipa thuseina kin mang thei cheh dingin ahung kalsong ho jouse phat masan temna kahin nei kit in. 1997, 98, 99 ti lai hi, galboi jeh chun hiche New Dampi langa khun kana khosa uvin. Alhangpi a hi Churachandpur hiche lamkai a hi mi hin ji anei ahile, hanthim akum lhinga ji nei ahin. Kikouna a chu kasei jong ahipoi, kagalhunna lang uva chun mi hi chapang chacha na ji nei in. Ka lekha sim bompi ho jong chu class 1 kahiuvin, chapang chacha class 4 kisim nalai ahi chea chu. Hichea chun akum lhun langin ka classmate teniu chu ana kingai a kicheng hon ahi. Chea chun apa in asei in, nang jong chapang, ama jong chapang, na kicheng hon ta ahile, thutah jong man thei hon naipon natin. Aloinu chu kei dinga kaloi mama ahin, loi khat kahiuvin, ajinu koma chun, ji nei a nei tah kala hile, ikikhen a hile, damun meidil a kilut ding ahi ti hi abil a avopi in, atehpu chun, kiphonga ache diu kona chun, tichun asei in, kikhenna lunggel lungput nei a, hitia, hin sumo pen pen chu Pathen itobang in hou kit jongle ama chu damun a che thotho ding ti hi abil a avopi. Mang chapang chang ahi jeh chun akisip chah khi ahi dan hi. Jan hi la dung chun ajipa hin langa hin magic khat atol in ahung jin kakihou jiuvin. Aphat phat lam kati le hinge atin. Kangaito ahile, jat dangte ahiloule ei Pathen houlou, tulai standard dungjui hin, mihem khat hin ji nei dingin akisah ahile, amasapen hin tahsa lam chihna langa hin kalhin hinam ti hi akive in. Hiche joule, nei le gou ijat kanei hitam ti hi akive in. Hiche chun aji dingte chun nei le gou ijat anei thei am? Nei le gou ijat toh hung kisolpeh thei am? Kei nei le gou le ama nei le gou chu suhtoh a agreement sem a court marriage ti hi vannoi leiset pumpi a tulai vannoi leiset khantouna dungjui a che chu ahitan, tulai gam changkang iti ahile, mihem jouse hi changkangna langin achutan, hiti komkal lah a chun Pathen chate, Pathen tahsante hin vang, Pathen ihet chetsah jeh hin, ijakai jouse Pathen kinaito jinga kal kisong ahin. Ajo a in neipan asei bang chun, aputen phalpeh lou, kakipui ding, kakigop thotho ding ahi tia chu, amin a mulou thil asei chu Pathen atahsan jeh a Pathen in ama ahin pui toto a, apoimo dungjui a chu ama ahin lah toto a, tunia hichan gei dinmun a hi ding ahin. Tuni hin kichen kiti hi mihem sem ahipon, Pathen sem ahi tia jana neitah a kichen hinkho jabol a, aji kol a hinkho hin mang ho chu alosam ngai poi ti hi akiphongin, akimun. Tuni hin nei le gou kanei lou jeh in ji nei ponge, chihna themna kanei jeh in ji nei ponge ti hi Pathen chate dinmun ahipoi. Nei phat ahile nei a Pathen inei tou jing le Pathen in eipe thei e ti joh hi tahsan chate lungsunga kon dingin kadeisah in, hiche topic thar ahi jongle tuni in sopi u le nao, Meitei ho lah, hiche tobang kichenna hinkho jabolna a kona Pathen phattheiboh chan hin, mihem hinkho achoikangin Pathen loupina phongdoh thei e ti hi, chulai insunga kin neite ni hinkho a kona jong kamudoh dol kahin seina le, Pathen thulam toh kitoh a kichenna jabol hin, tahsa in chenna jong phatthei apen, lhagao lama jong lungmon lhamonna akaidoh e ti hi, akhumkhana kahin nei hintin. Ahile Pathen lekhabu theng ana simdoh u hitin. Mark bung 10, chang 6-na hin pan inge. Ahivangin leiset kisem til a pat a Pathen in amani chu numei le pasal a asemsa ahinai. Hiche jeh a chu min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani tikhat kilhon ding ahi. Hiti chu ahin, amani pum ni, mi ni hitalouvin tikhat ahilhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhan hih hen ati. Tahsa mit vetna kingaina le kideina maimai a lunggel hinthah nei ho dinga chu hiche Pathen gopsa chu asukeh tina ahin. Ahinla tuni hin Pathen chate in Pathen jana neitah le Pathen thil ijakai a sunga in chen lou chen lam ahin, abul til le kipat til a inei lou ho jouse jong hiche kichenna ijabol jal le hiche Pathen thilsem ijabol jal a phatthei ichan ho jouse hin Pathen thangvahna apen, mihemte vat ding jong vat lom tah ahin, mihem tampi lam hung jou lou aumin. Ahivang eihon Pathen chate ihi jeh chun, hiche nu le pa kigopna hi keiya ahipon, Pathen thupeh, Pathen thilsem chu subulit jong ahi hon e ti tahsanna neitah a kala hin so hon a, hiche laiya lim a, alim lui hon a ahin po hon le langa alim thah hon a ahin po hon i vet tah ahi jongle Pathen loupina kiphong ahin. Hiche jeh chun anei lou hon thil tampi jong chu hiche kichenna ajabol jeh hon chun ahung chang hon tan. Pakai a kona gouchin tampi jong melpha tahtah amu hon tan. Hiche ho jouse hoiya hung kon ham tile, Pathen in ana semsa kichenna jabol dinga mihemte chunga akoipa chu ajabol hon jeh a hichan hi Pathen ahin puilhu hon ahin. Tuni jong mabah hinkho a hiche Pathen in mihemte chunga hung ding kichenna asempa hi mihem deilhana chi hilouvin, Pathen semsa keiman kasubulit ahi tia lunghoi sela puma, hitia chu Pathen jal a kingailu tah le, dothem tah le, Kikhoukha themtah a hung kalsong insung mite dingin Pathen phatna hi mabah jong aum jinge ti hi, tunin jong chulai insunga innei tenin isuhmil lou diu. Genthei hahsatna hijongle nungchon thei kahipoi tia kivetdana, kinoisena, hinlalna kimuto sanga chu hinna thei dinga kihouto a Pakai lungdei lam subulhit jo hin mihem hinkho hi phatthei achang jo in, Pakai lungtheina chun tonsot geiya phattheina chu ipuilut diu ahi ti hi phat chomcha le tilkhouna lampi a themlou tah hijongleng Pakai mina inneite ding le tunia hung kalsong ho jouse ma anga Pakai mina tilkhouna thu kahin sei theina hichan chu hintin, Pakai mina seithei seival umna kingaidam u hitin. Le maicham a dingin Bible chang khat le ni hin simin kating, chi jou tale taona langa nalut u hitin. Psalm number 116na, chang 12na simin kate. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu pon bangin domsang intin Pakai minin tao inge. Hiche hi tunia imaicham u kipana thudol a Pathen in thuhinte ho avelin phatthei boh peh hen lang. Abana mun khat toh hin simin kating. Psalm number 121 chang 7na. Pakai in thilse jouse a nadalhah intin, nahinkho ching jing nante, tua pat tonsot tonsot geiyin. Pakai in navaikon navailhun in naching jing hen, ti hi. Tunia innei teni, ama teni hinkho dol cheh a Pathen in ama hon pui hon lang, alunggel ngaito hon na jouse a, thahat thilbol theina in thum hon hen lang. Agaldot ching hon kum 50 kichen kel kum jong Pakai thahatna jal a lamlhung keiya ajot theina hon dingin Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Amen. Le, keima in thao lhanna, thao ma hin mang kati, thao kahin nu jou tah le iboncha in, ama teni a dingin taona mang khom u hitin, hiche iman chai chai le keima phat achaina hung hitan tin, ale Pakai mina thao lhanna hin mang in kati. Hallelujah, amen, hallelujah. Loupi pen hung jing ka Pathen u Pakai. Na lungsetna ngailutna hi Pakai, akidang in aloupi in. Mihem mitvet le mihem lunggel ngaitona suhtoh jou hoi ahipoi. Hijongle na chunga Pakai o, kakipah uvin namin kahin thangvah e Pakai. Tunin hin vetem tan Pakai o, nangman semtil a pat a nu le pa hinkhom a, o, tikhat vo khat a lunggel lungngaitona pumkhom dinga nangman nathutepsah chu, hiche lai insunga ka u teni in jong ahin jui peh hon in Pakai. Nangman nagopsah chu Pakai o, lungmonpi le lhamonpi in, gentheina le hahsatna thil tamtah um jongle Pakai nangma min jal in nahin thoh tou hon in. Tuni hin gouchin cha tamtah toh melpha hoitah toh nangma jal a kichen kal kum 25 te ho damsel a lhung thei a nangin vang naboh jing jong avel in namin kahin thangvah kit e Pakai. Tuni hin nangma geldoh a Pakai kichen kal kum 25 mang teni hin Pakai, nangma thahat thilbol theina avel in hin phong kit in lang Pakai. Alunggel ngaitona nangma hung kisung kit in lang Pakai. Oh, hallelujah, amen. Nangma semsa hiche kichenna hi ja um tah le nangma lungdei lam bol tah Pakai ahin bol kit hon a. Amalam hinkho na jong agaldot hon kum 50 ngei jong hi Pakai nangma thahat thilbol theina jal a vailhung thei a um theina hon dingin jong nangin Pakai ahinkho hon mangcha in lang. Nangman ama hon pui dingin tin nakoma kataopi jong hi Pakai. Mihem thilbol thei phat chomcha khat a ding bou ahin Pakai. Nangma thilbol theina in kahinkho ahin thom teng le Pakai o, keiho a dinga ijakai ijakai a phatna ahi in, nangma loupina kiphong ji in. Hiche ho jouse hi nachaten kalhangai uvin kahol uvin Pakai. Tuni na umna hechen tah le Pakai athumna ding hechen tah a kaum jeh uvin jong namin kahin thangvah kit e Pakai. Kathumna ho phatthei neibohpi ngei ngei uvin tin nakoma katao jong hi Pakai. Hallelujah, amen. Tuni hin nathilbol theina ngei a Pakai, hiche ka u teni chunga thao kahin nu ding ahin. Mihem thilbol theina vang hilou in nangma thilbol kibol theina hin phong jo in lang Pakai. Hiche thao hi mihem khut suh hijongle nangman hin mangcha in lang Pakai. O, damtheina phattheina Pakai, nangma jal a malsomna chan hon ho hi, nangma min theng sumil lou hel a malam a hin jotpi theina hon ahi joh a Pakai. Alhin louna hon jouse alhinna hung hi a Pakai. Akikah hon a Pakai, o, nangma palaitu le nangma chomna hinkho aman thei ngei hon na dingin, nangin hiche thao hi phatthei boh a sutheng a malsom dingin tin, na panpina na kithopina ngai in hijeh a chu min jouse na min chungnung pen, ka Pakai Jesu Christa na min theng pana kahin lhan ahi. Amen. Pathen in abana jong damna hinkho, kipana hinkho, kilungtona hinkho napeh hen lang. Ama lampi dihtah a kalson khom le, ama thupeh te ho jabolna, lunggel ngaitona thah thah, malsomna thah thah nachan thei kham na dingin Pakai Jesu min in. Amen. Le, nu le pa te kan bonchauvin, taona mang utin, Jesu keima phat chei tante. Kipa umin, tilkhouna le maicham kin eilah diu kin thempu, Pastor Thangboi, PBC Tuibong, Pathen in phatthei boh tahen. Tuna bana chal kit tau hitin, special number kipa son le ama kona vahchoi la ingai diu hintin, ama vahchoi la hung kichai le abana ni kiginpi diuvin, short speech kiti. Chea hi tuni a, jet le vei a u le nao, chule tu le cha, koi koi hijongle, hiche kin a ngailutna jal a hung kalson ho jouse, deisah jal a, chule ngailut vetsahna jal a, thilpeh neinom, chule houlimna chomcha cha hung kihou ding ahin, cheng chu ana kigo uvin lang, chule chea hi, tucha lang, chule insung mi lang, chule jet le vei a u le nao hung kalson ho, abit bit cha hung kihom ding ahin, cheng chu ana hethem u hitin, tuni phun ngah bang uvin, tupa Songlet chu vahchoi la sa dingin kou tauvin ahi. Vangbohna, damsel a, kapi le kapu in, kum 25 anniversary aman thei hi, ken kakipah in, hitabanga phat phate eimusah tu Pathen chu loupina chang tahen lang. Chule, an hun ding lai, lasa dinga ei transfer kapinu chunga kipa thu kahin sei e. Hinjo lang chun, kapu chun kapi le, kapi toh ahung kijam thu chu ahin sei jep in ahile. Lhangnom ahung gei hana chu, ahung lhun hana chu, kei le kapu chu Tuibang dunga nga hol a kache kah ahi ti chu, kahin sei lou inte. Tun la chu, nao le. Khut tong tong sung la kahin sa ding ahi. Hello, hello. Hello. I huhhingpa eipui le neichim nai, itobang hung hung jongle kahoi e. Hui le go kithona a eisel ding, akhut bang tong tong sunga, akhut bang tong tong sunga, akhut bang tong tong sunga, itobang hung hung Kipa umin, vahchoi ngaitah isapiu, tupa Sumlet Pathen in phatthei boh tahen. Chuva iphun lhah uvin, tua hi short speech amasapen a, tunia sakhi a iphunpi pau ama kanpe ding hin tin, ama hung jou le abana ini kiginpi diuvin, tucha, chule tucha lang ho, chule deisah jal a u le nao adang dang ho, koi tabang deisah jal le ngailut vetsahna jal a thilpeh neilou, i um khah uva ahile, chea ding chun phat hung kihong kit in tin, chuche hung kichai le, achaina dinga insung mi langa kona houlimna hihen lang, chule thilpehna hi. The Bluetooth device is ready to pair. Insung mi langa achaina ini kiginpi diu hin tin, tun kan phun lhah bangin, amasapen in, tunia sakhi a ipanpi pau, Pu Khaiginmang Guite, ama chu aphat mun kilo dingin kan kou e. Kipa umin, amasapen in, inneipa le inneinu kichen kal kum 25 lhinna, mite paova 25 anniversary phat le nikho te ho mangkhom thei a, jet le vei a u le nao, pi le pu, nu le pa, ding le kom te ho, hilai muna kisukhom thei jal uvin, inneinu le inneipa ni ho jouse damna eipeh uva, hatchungnung le thengchungnung, Jesu Christa chu thangvahna kahin pe masan ahi e. Tengle, tunia chulai a, inneite ni ngailutna jal a hung kalkhom u le naote ho tengle, Sakhi nu hin nabonchauvin kajana chibai kahin bol uve. Kahin seinom chu, hoilang kona keiho hi hung kihetto kahi uvem ti hi neokhat kahin seinom e. Ahin sei bangin, inneipa in ahin sei bang chun, keiho hi neocha ana kihi ahin, chulai a chun, neosam tah lah a kana chen u ahin, 94 PC min a hin, inneipa ho hi, hiche PC Sports min a chun ahung uvin ahile, lai a chun, kanu toh hin ahung kijamat uvin, kanu hin, isa a, khun Tuitunga khu school khat hung kisem, hung kibol ding ahi, hilai a khun a kakai diu ahi ti. Amaho hi thengtah seh ding kin heu heu kati vang uvin kapute u ahin. Hichu tunia insung, hiche insunga dinga tubul a man ho kapa Thensei, anu kapi Neo, kapi Damkhonem hi, Pu Gaophatil le Pu Minset suna louva chu, pute, Tersing te chanu ahin, kei da kapi Neo nu ahin, ama jal a hi, hepu, hepu kati ding u ahin, ahinla. Hiche lang sang chun, kholanga khun, kana kihet u, kana kihet dan u chun, keiho hin, chungleng khat ahi chun, he u, he u kana ti uvin, sol, sol kati u le, hiche lang joh hin kache pai doh kha in, tuni chan gei hin, kakou nei kale lha thei hih in, sol kati lou le, he u kati jiji in. Amaho nei ding ngailut dan u chu, hitin kanu in asei bang chun, 95 chun, Tuitunga school ahin sem uvin ahile, lai a chun kei le kanaote ho ahilou le jet le vei a, school kitup ma cheng lou, school kitup lou a cheng si ho chu lai amaho khonoi a hin kana mu uvin, tuin mami no, mami pa nati uvin, nahe uvin, keiho hin Oipu Lhunlal kana ti uvin, Jachaman principal atoh in, school lam hi Oipu Lhunlal in atoh in, boarding lam hi tuna inneipa, Oipu Mang keihon, Oipu Mang kati, ama hin atoh in, chulai a chun keiho hi, amani khonoi a hin, themjil in kana mu uvin, amani hi keiho dinga jilkung ana hi hin, adang dang tampi um jongle, amani hi, amo position in chulai a hin, Oipu Mang hin, asei bang chun, jinei ding dinmun a um ta jeh chun, ahijeh a chun, kei jong chu, gollhang jong kipe nailou ahi, ahinla, achama deilhen kachang in, hijeh a chun ama dingin, Sakhi in kou in ahile, achun kei jong Sakhi in kana phong in. Ama dei kachan jal in jong ama chunga kakipana kahin phong kit in ahi e. Ahile chapat chun ang kichal, ang chal chal in ahile. Phat le nikho ang chal chal in ahile. Kei phat hung hi kit tan. Kei jinei na ding phat hung hi kit ta jeh chun chua chun, ama ahin, Hengsi chen nop lai na hi jeh chun, Hengsi nunga gollhang te ho chu, theitop chun, ang kitol lha uvin, neosam tah chu UPC lhomcha ana kihi ahin, in ni ham khat bou, Thadou speaking chu in ni ham khat bou kahi u ahin, hiche a marriage program in nei ding chu ha mama hin, lungdon lungjin um lai tah in, inneipa, tuni a, inneipa, Oipu Mang ahin, tin le adang dang ho ahi, ti chun aman jong, theitop soh in, Hengsi, PYD te, Lut te chu, Khanglai te chu, an tol lha in, ani ho phat le masang chun, bol ding ijakai, chu ini bolpi uvin, kalunga, aphunna, nikho phat nam lou vang chun, kalunga hin tuni chan gei hin kasumil poi ti jong chu, kahin phondoh hin tin, chu tunia hi, hilanga u le nao, janam gam jongle, Hengsi a pat na, hilang in chun, Hengsi mi hi, amel kamu hi atamjo ahin, hichun Hengsi mi hi kasumil thei poi, hichea jong chu ama hi nasatah a pan in alahpeh ahin. Hichun chung chuna jong chun, tuni chan gei a hi, ama hin, kei a dinga thilpha tampi eibolpi jin. Jilkung ahina hi kaneo laiya lekha eihil keu hilouvin. Nun le khat ijakai ho jeng jong hin, in to hilpeh a, tua laiya jong hi, Lamka sung jeng a jong hi, ken jong in mun lou mun neo khat le ni kanei ho jong hi, ama jal ahi ti jong hi kahin seidoh nom in. Kenga Prime Academy School, jong khu lai jong khu, ama hin, i holpi a, chulai chan gei jong khu, ama hin i gonpi ahi, hiche in neipa hi, kei ding thilpha tampi abol in, ama hin, ka neo lai ama sakhi dinga, in deisah toh kilhon chun, tuchan gei hin, ka hinkho hi atoh sempi e ti jong hi, ka seidoh nom ahi. Kipa mama jing amani jong hi, Pathen in phattheiboh mama hon in tuni in, amani a kona laigil ga, Pathen koupi, numei nga le pasal khat, chin sunga lim le lom tah a um thei uva, mel mu thei a um te ho hi gel a le Pathen phattheiboh hi chin sunga chang mama e ti jong hi ka phondoh nom in, hiche hi, ajou a, kin thempu pa in, minister pa in asei banga chu, amani in Pathen ageldoh jal a Pathen phattheibohna hi chang ahi hon e ti jong hi kan seibe doh nom in tin, tin jong le, amani chunga hin kipana seijou lou ka phon nom chu, hoilai ham kin le dong a, nasatah a ka panlahna te dinmun a hi, khonung le, ipi ham aphalam sanga selam khat hung um ding tah le, panla ho dinga hi chu um a um ji ahi, hiti dinmun ahi in, hichun kei jong khun, marriage kana nei a, ka sakhi pa le ka sakhi nu dinmun ding jong hi, ka lah lah le in, i lung i lhah soh, mi neo kihi in, ei tabang mi lungchom kihi hin, i lung kilhah soh di di ji hin, marriage i bol jong hi, atamjo a kigeldoh lou ji ahi. Abol lou ama het lou mai thei, abol lou ama het ding ka tahsan in, ken jong ka het ahi. Chun amani jong hin, lai a nei kikhot sui na hon, ageldoh jing hon in ti jong hi, ka gingcha in. I chin sung hi, Pathen phattheiboh achanna jal chun, tuni ni hon jong, chanvo i nei uvin, i chunga a hi khom khom thei uvin. Lela le i chin sung, Pathen phattheiboh achanna vang e, ti jong ka seidoh nom in tin, tuni hin, sakhi nu jong la lam jong hi, i phat lai a chu, ama la mu ma na mo hi in, ama jong, keiho hi jing khat ka hi u ahi in, ma nungah di di keiho jong chu, gollhang di di, min gollhang a i sim nai lou, nungah i sim nai lou, ama keiho chu ning lang khat a nungah gollhang dan a kiti e. Ei phat lai ta chu na hi ahi in. Lai ta chu, tuni a i nei teni, kei a, sakhi a keini ana pang kahi hon ahi in. Hilai le, aman jong hin, gollhang a koi tan, Pathen koupi cha jat ham khat chu nei tan, kei jong Pathen lungset jal in, 2021, 2001, January tu tarik 21 na chu kei jong, jing thai nikho hi ding ahin kei a nikho hi, hiche va chu kei jong golvah kana bol ahin, hiche a pat hin tu hin, Pathen koupi kou jin cha ken jong, numei ni le, pasal ni kanei tan, ga gel a hile, chapang cha ni gel jong le phat le nikho chi jong dan ho hi gel a hile, saupi na chi lou dan ahitan. Hiche kal lah hin mihem tampi in kho lim jong um mai thei ahitan, hiche kal lah hin neinu le neipa hi Pathen in amani hinkho jong aching in, aban le kou jin chate hinkho jong aching in, teng le in chen lou chen jong Pathen in phatthei aboh hon in, khopi sunga dinga, thinglhang a cheng khan khopi sunga, in mun lou mun kitup tah a neidoh kiti hi, Pathen phattheiboh hilou a le, mihem tha le mihem thilbol theina kona vang chu, hijou behseh lou ding dinmun ahin, hiche gel a hile, Honmang hi, oi, Honmang hi, kaneo, kahena pat a ama hin, social mi, insung sanga, kholai khohsah jo, houbung ahilou le, kiloikhomna khohsah mi ahin ama hi, thingsan a sei dinga chu, keiho, kaneo lai school khat ahin ama hi, thuphong, bon, chage ban kop jo, kisei la la, brush a tol ji ahi, a chu, thusei khat pen le, thusei phal pen a kahet loi khat chu ahi. Aneo lai a school kakai lai jong chu ama hin, subject jong all round a la jing ahi na. Hiche ti umlou, akhoh khoh na chu la jing ahi ji. Ahile, hiche keu ji lou ama hi, talented mong mong, ipi ham football hi jong le, apeh jing, volleyball jong la bol jing, la hi jong le, la jong nam khat jong compose abol. Guitar hi jong le, abol jing hiti hi ama hi, talented mong mong ahi. Kei hi ahi a le, lai a chu ama hin guitar thip ding hi, kei guitar thip ding adei mong mong ahi chun, bol ding a chun, guitar mong mong kei kom hapta khat akoi, ahivang khat beh jong kapeh lou ahi. Alona hi thei lou, tuna chan gei la, key jong kahet lou ahi. Ini bol le ni jo lou ahi. Chan gei a hi, ini ngailut ni khohsah ahin, hichun tunin jong hiche kin aman nanga hin, in khohsah mama hon in, ani hon in, in kou hon in, kei jong chu kanu toh hung ding kisa kahin ahinla, kei jong in langa kin la dong khoh tah tam jeh chun, kanao pen nang pa nang bou kache to, ipi ta jongle, kei chu hung jongle, abehseh kahi ding hin, a main point kahi behseh lou ahi. Nanga main point pen hi jongle, langa da kahi behseh lou ding ahi, ati. Ipi jongle, nai kei kache tange, ta jeh chun kalson kahi in, kipah me ti kalval sei ding jong um deh poi, Pathen phatthei boh kichanna te ho hi, in neinu le in neipan, ageldoh jing a, tuni mipi kikhopna hi, athon le gong go akile louna ding dinmun a chu, in neinu le in neipan go jin chate na het ding, athupi pen e ti chu achaina kan seidoh nom in tin, ipi le kipana jal a, phat kan la hen tin, kipana, sa nan kei le, kanu ven pon khat na po tete de he tin ken. Ipi kipo dam mani lo ipi di jime ken. Ipi kapo dam kati le. Na po tete de he. Hoiya tu na sei ham. Kei ti yen. Ai pa chun ne. Ipi jongle nang hung lo chun dai je nang thu kinung an ne tin. Pon khat e. In po sa di chu. Kipana jal hin tin. Kipa thilpeh hin pin kati na mani chu kilan tin chu kei phat chai nang tan tin. Amen. Ipi le, ahung lhung ding. Kum 50 lhinna, Pathen in phat tah chan imusah uvin tin, sel khat kihui lou, sel ni beh ilop ding uvin, Pathen in phat hun te damna eipe tauvin tin, kasei nom chan pe tan tin kakipah e. Amen. Ikipana u vetsahna jal in avel in khut beh na pe kit ute. Tun sakhi nu phat chomkhat pe kit ute. Kipa umin, sakhi pa hin, sakhi nu hin, Pathen in tamtah in phatthei boh lhon tahen. Tuna bana chal kit u hitin, short speech ahin, tun tucha langa, chule, koi tabang houlim neinom ama hile, koi pen iti pouvin, tucha langa koi tabang houlim neinom ama hile, phat mun lo ding kou le. Masatah in, tuni kho, hitabang kin loupi tah eimusah thei u, Pakai Pathen u thangvah in umhen lang. Chule u le nao, ngailutna jal a kalson khom ho jouse, ibonchauvin, kakipana vetsahnan salam kahin pe cheh uve. Kei hin chomcha khat, minute 5 tabang kahin la mai thei in, ngaithem uvin lang, thusei sot hi idei behseh talou ding u ahi, kahesoh kei thou. Hijongle, Martha pa le Martha nu chanchin hi, alhangpin, 50% tabang chu ina ngaina tauvin. Kei jong themkhat, alui lang themkhat kahin jot be nom in. Martha pa hi, kakihet dan hon hi, pu cha kahi lam hon ijong, ana kihetto behseh lou, ineo a pat mun chom chom a school kai ana kiche lou soh kei jeh chun, kho chom chom a cheng ma kihi le, kihetto be lou. Ahile, class 9 chu na. Class 9 a pat in Langching school a class 9 ka kahi khom hon le chapun chun kahung kihet hon in. Aban in pu cha kihi jong ahung kihet ho son kit pen. Ahi ti chun kahung kisin to to hin ahile. Ama hi ipi pi lam jouse hin gong chu gong thimna chai vang ahi, agon vang chu pil jet. Thet thet kit ahi. Mi kimkhat a mel avet le noise kei vang ma la sung la mi pil thet kit ahi. Mi tamtah kijum sui. Ai, lekha simna hung kang se tin tin exam jong kum khat ka ji chai le le kum meu se chai hem um in tin a fel a fel. Meu se ahin ana fel tu pen. Ahile. Chin, kuma thila. Mi Delhi, Calcutta hoilai lai a college a kai le kei ni chu. Sang pen in Kalching khonou la. Kuma thila college join kana bol anin. Ti chu kuchin na chinin. Nei le pau be bia ti ching kingai chu. Ini lunglhun le kihei pang pei pei kum. Ai tia chu kai mei mei. Ahivangin Pathen lungset in Johan Seibung chun ama hi keini nupa hi kakicheng masa lhon in. Chin chu chu vin school kan bol khom hon tan. Ahile, chu masang hiu chun ama ding hi nungah kan hel ji hon. Ahile, suna pena, ei, Zopi lang, Holijang lang a che ngai ji in. Cha chu, kang kun doh ji in le. Ama hi pilin tin lam jot jong eo set. Kei hi ka chu ru thim in. Anung ka ti tal tal kom, a chai chai na, ni khat hi. Gamvel lang a kei kikil lal ta. Apa. An na ka dang cha ma lan tui da tu ma tui sil ka ron le. Ni la la kei boi an kai. Bei thet ka kiham bu la thei ta lo. Koi nu a he la kel su ma la la. Kei o su i pu ding a um ta. Ai le, a lo thei lo vin. Kiam bol na chang chang in. Le yang ka lo. Aban chu hai tan te. Chu chu ba din. Tui tunga se ko chun school kan bol hon tan. Naga gal lai ta jin. Tuikung kho jong chu ahung jam doh tauvin. Hichun khogem nungin Tuikung a houvin upai kinei lou jin. Tuikung a houvin thingpeh ho, bangpeh ho pi chu pamai ka saun in. Hichu ka pu hitin langa, Tuitung langa school bolna nei tin bench desk hon kimang le phante tin. Long le a do kiti tabangin, dipcha pum pum in, Tuikung a ka kap le jalan horai ka kipon, houvin ba ho ka khat laun thingpeh ho, boni ni kan son, a chu, ti pe ho, pe li pe nga pe u chang ka kan hon na, kan po jon le tan la, kan to ka seron ka seron na, chang chang a, lamlin kilhut, lamlin a pe na, final gari chance kive le la, Tuitung kilhut kichen gei a chu, kana kimancha hon le. Aja se bong uvin, Siau langa hin, ta Martha nu naote ho hi, Tuitung a chun school ahung kai tauvin le, chun kahung kihe dil diu diu tauvin, anu le apa jong hi mi, Martha pi le pu chu, chapang bol thim in tin chule, khenkho nei mi hin tin, kelcha jong houva hon. Kelcha an tha ji na ka le, Siau a, kelsa ka ne ji u. Ta chu kong kimancha jao le, Martha pa hin Martha nu an mu ro kha tai. Ai cha kun chun, ni khat hi, Tuitung a panin, Siau a, nunga ha ka chi kit hon ta. A kei hi, aman i kai pheng pheng ji. I thei lou. O, su kum tui vang kum kum a pa na tau ka kit Siau ta. Ai cha i le, lam nga chang ro ji ta. Ama e, ai lang chi, ai lang mi, kel chang se. Yes, sa su ke. Ai lang ka chi, kel chang se, kel chang cha yong, hello. Ai lang chu lun kal nga la ji. Ai le, in ka lo lun tan. Ni la hi. Kang to khom u, mi an ko te mu sau sau ta, ei jong chu imu doh ngai ta chu. Ya chu, kei jong chu, ka to son le ko di lo ri ka het. Ai te ban nai, kei jong, lupna, Martha nun lupna in bolpi han, amasa chu khat ve chu, mali sin bol han, pa sam la i chu, yan, chi ma, kei chu, ai mu so te khat. Kang pe ya, lupna in bol doh, pe pe hu. Chomkhat, akimusah tong, kou me kiti tete, kana kimu tata lou. Athusei jong kipum het talou. Itia, kikhen hon ipi ti nam kipum thei ma talou. Mang sel, jingkah ka tho lou le. Martha te, Martha nu, iti kana kitho kit tam jing a jing pil kit. Ama hi, chanchin kana puan. Ama hi, houbung a jong lhacha na pong jin, hougut ai nai, ti a chu, recommend ka bol han. Ila kai a chu, kham kham a chu, kikhol chil tho. Ila a chu, ma chu kikhol chil lo ki tho. Ai ta chu, recommend kan bol han in, le. Thil lungset in, amani jong, ja se bong chun, ahet langa chun ka jauvin, aguna hin, aja thei khulun jo chu kipui kit ta. Ti ka le lo nan pui do nam, ka pui do han tai. Ai le, ase bong chun, tuni bong a lhung ta, marriage bol te ding deisah na ja la chu, nikhat ni chung kit han ta, jinga, kigom. Kigom jou jou a se bong a chu, lhanom a pen a, Tuitung la chu, In lang jona kache kit u le, oi, lei kitu kit tam. Chang jal a mi athi e. Pastor pa me hung tete lang kiti kit tau. Tapa. Koi Mary sa. Jinei tham la la. Ka kihon le le kihon. Chang jal a. Pastor lo lo kin ko. Ta. sei nu koi ta. Ani na. Ka da hon lo lo nai vang a chu la a lo thei va. Chu la pe na chu na chu. Pastor dinmun kana tu. A keima ni ma ta ka kilan ta jong lang ta le na. UPC um su ka kito kai kit va, thi ka ga vui kit no. A chang chang a, pung 9 pung 10 la in no. A da chang ma chu ti kit tan te ka ti. Ke ja chu, a pui kal ni thum ni li ta jong chu na. Kicheng lou ta ti ti. Dan chu. Hichan geiya chu. Lungni ngailou le. Hougut mi. A marriage. Bol jou thei a, a jine tha le lai ta jong. Thivui a sulhei to le ha pa. Hougut mi ta hi. Chu kan ta. Hita chu. Hung kimangcha tu honin. Tun Pathen lungset in. Langa hin. Hello, an si hon si si chu ngang tau ti. Langa hung lungdoh honin. Martha nu in suguna hi. Chen lou a pe. In jong a cho ta cho building khat mama. Ahile, kei mama hin, ai pui, chula houbung jong a khasan kilem thil. Lamka langa hung hung pai tete hen ta. Lamka langa la, subol tu ka la ke la, Lamka lang Tuibong la, hung hung pai thei hen. In san lam le le na ban ban in, in ta tan ni hon in a ban in, Building tahtah pa neilou thei honin, hichan geiya inchen vetton thei a asemdoh hon a, tuni khoa jong ibonchauva hilai muna, kum 25 lhinna marriage kal. Amani in ngeiya, compound sung ngeiya mang thei a um te ho loupi kasa in, amani jal in jong Pathen kathangvah ahi. Hichun, Mamang le Lalam jong seibang uvin, neo lai cha ahivangin mi thungai kiti hi vangphatna ahi. Hichun thu nangai hon in, witness in napang hon le tun jong hin, akham cheh hon in, maha jong ahi cheh cheh hon tai. Amou teni, building tabang mama ni, nei thei cheh ding hon tan. Chua jouse jong hi thungaina jal ahi, hi, tunai ga phone hen lang. Keiho jong, keini jong, Martha nun nikhat asei a pat chun, jaote vang chu phai kati hon in, hichun kanu toh kakihou som hon in, ama ngailut thilpeh dang idang jong kanei jou hon pon hijongle, Pakai min in kipa vetsahna in, in khosotna, kipa thanom tah a umkhom jing thei hon a, chule, ajah a seibang uva, Golden Jubilee ho chan gei jong kipa thanom a dam a, ibonchauva, amani ti, Sakhi teni ti, keini ti, Golden Jubilee jong kaman khom kit theina ding uvin kati uvin. Pon khat kasilpi nom hon in. Mi koi tabang in, kithapeh kon kit thei hen lang le, nang ke kakivei chenpi ta le, ati lou. Ahivangin amani, pengkon kit hen le, kicheng theu theu. Kicheng dia chu, kilungto, kilungto cheh, kingailu, nupa hi kikhat tai. Tabang a hiang jeh chun, kipa vetsahna in, eiho jouse, mipi vetton thei a hin kon man hon a, kipa vetsahna in, hung dingdoh hon hen lang, kanu uvin, kon chingsa hen lang, hichu ngailut thilpeh in silpi hon in katin keiho phat hung chai tante. Kadamlou jeh chun kahung lou ding kanom pon. Akichen ngen a chu hung jao hilang tuna hi. Kadamlou jeh chu kahung da thei. Akichen ngen a chu kadamlou jeh. Tuni beh chu kaman teitei le ta kahung ahi. Pathen lungsetna jal in, Martha nu le Martha pa hin Pathen ahe cheh cheh lhon ahile, Pathen in. Tuna building sunga hi, akichen hen kel kum 25 lhinna nikho chan gei loupi tah a Pathen in chanu chapa pi te lhon toh, a unau koi tabang nikho te ho hi aman thei lhon ahi jeh ti hi, amani Pathen henga kaphondoh nom jeh a kahin seidoh ahi tin. Chuban le, themkhat seisao lhon lang, nga le thei uvin lang. Keiho hi sot tah hi pasal neilou a kana mo le, kei hin Martha pa hi aneo la lunga na lou mo le. Keiho hi pasal neilou kahi jeh a kana hom tho ve. School kai a che phat le hin, ahung phat le hin, lengpi gui khat kana nei ve ti chu. Aga, akichai thiau thiau lama suti kito jin. Hiche luchana chun kei vang hi lha jal jin. Kei hi kakipah behseh jin. Ka kum su lhon in, lengpi ga chu ka hol le le lhon amani ren ka dei ji chun, ka nung le le lhon in ka man le ji. Kei jong khatvei hi, Martha pa koma hin, ama, nang in na lung, school ga na che phat le in na ngai ji lou ham ka ti le. Kei in ama ka na ngai ji, na ka hom tho ji. Ama in, kei in ka ngai lou hi. Kei ka umna ka mun thei si me ati ma ka lha si kei in na. Ka lungthim a chun ka lha si kei in. Ipi tah in ama va kei ngai a kihom tha ma. In na ngai lou ja ka ti le na ka lha si. Ahivang ka sei lou thei pon, tuni nikho mi lah a kan sei lou thu e. Ahivangin ama hi, ji anei le aji cha lungset in, akhenkho nei pen ahi kit in. Aneo lai toh chun akhi dan dan chu tijat lou um ta e. Alung a na lungmol ji in. Hichun, hichan hi kei in te ka ti pon na. Pathen in lungthim chihna apeh a, aji acha toh kilungtoh tah in chen asem jeh a, hitabang nikho jong hi amu thei ahi, Pathen ahet jeh ahi ti. Ama keu hi pon Martha nu jong ani lhon in hin, Pathen abon cheh cheh lhon in, amani jong hin pasal ahom tho lhon in, cheta pasal pa hung pen na ding jong hin, nute ho koma hin akhun doh lhon in, en ngol in taona ana phung lhon in, tichun, nikhat ni nuten, en ngol taona kana mang uvin, en kong asem lhon in vang chun, Pathen jal in nao anei le pasal ahi. Pathen apotna lhon hi, chapa aneina lhon jong Pathen apot ji lhon ahi. Hitabang building sunga achen lhon jong Pathen apot ji lhon ahi ti. Hitabang a nupa kilungtoh tah a, Pathen bol hi mi tamlou ahi ti hi ka phondoh nom e. Hitabang hin, Pathen in hepeh lhon in tin, mabana Pathen phattheibohna jat chom chom in ma, hin dong jing peh lhon in ti hi. Pathen koma jong phattheibohna ka thum pi lhon jong hin tin, hichan chu hin tin ka sei them poi. Chanu te hon jong, hitabang nikho hi kana ma het lou jeh uvin chun, kihoutohna jong hahsa in, ipi ham khat bolkhom ding ka tiu chu, ana boi jep jeh chun, keima ho chan cheh a hin, neocha cha ka ning sei uvin. Hin ti chu, hin pen ka tin, aban aban in hung uvin tin, hiche jou le chun, wan nu na phat, aphat chun kilo tante. Chu tante, keiho phat. Adang hon kona chu kilungset tah a hung kei a, akit a man thei na dinga chu mi bol mai kam chu ahi. Kipa vetsahna jal a ngailut vetsahna a thilpeh nei nom um kha le. Phat masan, hitabang phat pha eipeh uva masan, Pathen thangvah na eipeh uve. Tuni in, Pathen phattheibohna le, ahilou le Pathen vangboh, ahilou le Pathen malsomna ho hi, mihem in igel phah lou beh beh hi, kichang ahi. Ahilou le, mihem in igel phah, ahilou le, ikinepna sanga hi, vangset nung kihung thei hi. Ahinla tunin chulai insunga, kanu lampa, Onmang hin chule, Martha nu Kikim hin, amanin Pathen mapuina achangin. Tuni kichen kal 25 hinna gu kihoi louva, Pathen phattheibohna jat chom chom ahin dong tou peh lhonin. In le lou, kisuh tah tah in ahin semdoh lhonin. Chuna bana, kanu lampa jong tuhin, government na thilkham nang ahin nei kit tai. Chuche jong chuna chun Pathen koupi chate, numei pasal, kimsel in anei kit lhonin le. Amani jong kipah intin, chule eiho jouse jong kipapi uve ti hi, tuna hung khom jouse kipah cheh ihiuve ti hi, kahin phondoh nom ahi. Tunin, keiho kikah a le thusim tamtah ho sei ding jong aumin, ahinla thusim sei ding nikho jongin kala behseh poi. Kanu lampa hi, ama hin iboipina ahilou le kithopina hi tam mama jengin, kei hin ama dinga hi machal boldoh khat cha kanei kanai poi. Hichun aphatnau hi kisei hin lang le, kisei, mi sei sasa sei toh jong kibang mai thei hin. Hichun ama hi sitna mong mong lou, top 10 boy ahi. Imalam jouse hi top 10 a um mai kum ahi. Ama hi kipapi um tah ahi. Ama bol tabang hi kibol bol le kum jou kijou pon tin. Jesu ama chunga hi mi jouse hi kipah ding katahsan in. Chun chuna chun, tuni amani program hin gon, maicham hin sem ho, hung lha jouse hin, abana Golden Jubilee chan amuna ding a, amani dinga hi, asole insung mite jouse ding, phaisa taona jong igeldoh diuvin, mipi jousen avelin igeldoh sao hijongle avelin kahin seidoh in, tunin tamtah sei ding min tin jongle, contact langa konin short speech ahi tai, short speech ti phat chun, kei pao kile lou ding jongle, ei thei kit tapon. Ama sei sei chu phat phat sa pao, kei sa pao a lui phat ngai. Hiche short speech ahi tai chun, kei phat lam jang mun in, hung jang bom hung gei kimin, tuni chu ka bete kin kana, kin na program phat phat jao le phat second la ben, lam nu le lam pan jang. Ei kila nga, malam chang lo nung lang kila ko ni jon din lang. Nang ni ko ma ngai lang kan kumin. Chun, keini jong kipa, tahsanna hilou kipana jal chun, pon khat kasilpi nom in chu, kanu in join tin kasilpi le, phat chu, saina hi ding tin kakipah e. Amen. Masang tin, kei chun pute phat hung kipe ding ham kati in hinla. Akiseina chu, pute phat jao lou jeh a chun nu Lamsangboi kikah a hung jeh lut jing ahi in. Sei thei bol thei jong chu kinei poi. Kanu le kapa um henlang ahilou le ka u gin um le, houlimna, amani dinga jong lhachom tahtah jong aseidoh mai thei hin hijongle, kanu le kapa jong aum poi, ka u gin jong aum poi. Tunia hi kakipah vetsahna hung ding kahi in bol. Seithei jong imacha kanei poi hijongle, pute kium a kidam geh gu a, kanu le kapa um hi henlang, ka u gin um hijongle, numei sicha kihi jongle, ikipah vetsahna ding lou ding chu kanop lou jeh a kahung ding ahi in, seithei jong kanei poi, ka u teni chunga hin kakipah mama jing in, keiho insunga hin, kanu le kapa dam vangin, keiho asopi ho a dinga hi ka u teni hi, keiho hin nu le pa tabanga kanei u ahi in, kahahsatnau henlang kakipanau hijongle, anumei apasal in amani hi kingaina a kanei u ahi in, tunia amani jong, akichen kal hon kum 25 ahin ni chan geiya, Pathen in damna apeh hon a, kipah tah a, hiche insunga, gouchin chate ahi in, asopi u le naote, nu le pate chopkhom thei hon jal in jong, amani jal in, Pathen kathangvah kit in, mi tamtah in atup ahi in, koima chan amu jou poi, ajeh chu amu tamtah um in hijongle, aji kichepse ji ham ahilouva ahile akilungto lou jin, koima cha in hitabang nikho ho hi amangto jou poi, ahinla ka u teni akilungto jal hon in tuni in, hitabang akichen kal hon kum 25 te ho, Pathen thangvahna te ho anei thei hon jal in jong, ka u teni chunga kipa thu avel vel in kahin phong in, bolpeh thei jong kanei pouvin hijongle, kakipah uve ti vetsahna in ka u teni hi, pon kapeh nom in amani in jong ahoi ahoi poi tilouvin, ngailut vetsahna in, hiche kan thilpeh diu hi kipah tah in hung sanpeh diu ti chu kei hin kahin sei nom e ka u. Ani ni hon in hung dingdoh hon le. Ka nao teni, Chingkho teni hin, Helen teni hin, amani in jong thilpeh neocha cha nei nom hon in. Helen. Phat chomkhat katin kakipah in tuni kanu lam teni, kei hi aneo pen kahin, kanu lam teni jan a kona chun hung hi a chun hinla. Tu jingkah chun kitho thei dan dan a nung kithopi diu tin la kahung le office langa soi kai di ti, asapa nung hin pet chun agana agana kaden to le phat kham lap kit tapon jong le kihon kanu lampa Hemminlen u ama sipai hin um hi jong le ta kei loinu Hanning toh amani um tin kipah thilpeh na pon neo khat cha jong le kanu lam teni kipah tah in sanpeh diu jeh a tin jong in. Kipa um e, mopi ding kati le, kakipana thu ti ho hi seidoh lou ding kanom lou jeh a kahung ding doh a, kahin sei mai mai ahin. Mi tamtah in tabang phat amu jou lou. Tunia nikho loupi tah mai te eimusah uva, i Pathen u chu loupina chang hen lang, vangpha kasa uvin, insung mite, athu ahin sei a, Martha nun chun, bol ahin sei a, pet chun, Jesu kakipah pa khom. Kakipah behseh e, chun iti kisei dem, ka otcha ji ahi pi ti ham. Thilpha kisei jong le, kalhi soh didi ji chan ding kho kamang. Ahi chu hitabang chan loupi tah a chan hon ho hi mi jousen amu jou lou ahi jeh chun, ibonchauva hi thilpha chan ho hi kipapi ho jachat soh kei diu katahsan in. Hitabang chan pha loupi a chan nati hon chunga hin Pathen in tamtah phatthei boh hen lang. Ken jong, amani hi kasumil thei lou, kangailutna sangpen ahi kani hon ahi jeh in, Pathen in adam kumkho hon asuhsah uva, cha le nao ten, anu le pa kipah thu, vahchoi la sa ho, jal te ho le ijavin, che ho jouse tabanga Pathen in, cha le nao te dinga lungmonna minu ahung hi ji hon a, chanu chapa angaichat hon a jong chapa, tu le tu dinmun a chapa khat ani hon hi jong le, chapa tamtah nei ho sanga amani hi, chapa tam nei pen a Pathen in ahin phungvuh thei hon na dingin ti chun Pathen phatthei boh a channa hon dingin ken jong pon kahin silpeh nom hon in. Hiche pon kahin silpeh hon ahin, amani dingin Pathen in ahin kumkho jong suhsah peh hen lang, atoh atham hon jouse Pathen in lolhinna pe hon hen lang. Chule, tehchan geiya dingin kilungset tah in hinkho mang jing peh hon hen ti chu, Pathen koma phatthei boh a chan hon dia kahin seipeh nom, kahin seidoh nom ahin, Pathen lungsetna jal a hitabanga dingdoh thei a Pathen in kilhepeh jal in jong kakipah in, hiche jouse chunga ngailut thilpeh dingin, hiche pon hi, pon hin sana hin, aum bang in amani hung kilkel in Pathen in phungvuh jing hon tahen ti chu kahin seidoh nom ahin, keiman pon kahin silpeh le kapah chu chan chu hung kichai dei tai dei toh e. Amen, avel vel in hin sei tapong katin phat na kino tah jeh chun, hiche insunga kapi le kapu hi, kei kaloipa anu hung konna te ti ding lam ahitan. Hijeh chun kei kapa pen eina dalhah lai in, ipi ipi hijongle kagel toh in. Tuni nikho chun in a chun Bible naote lah a khun, hoilai hita ham, mihem thudih le thilpha um chu akhangtou tou ve ti tabang khat proverb ma hen tin kamounu khun kave men kit uvin. Achu kagel toh in, hichu chu ahung lenglut chat in kalungsung a hin. Kagel a le, Jesu neite ding hin ima jouse hi achamkim e ti jong chu tuni nikho hin akilang in, Pu Anmang hi in, Pi Kim hi in, ani tah hon hin, isei nama uvin, toh lam hi lang tham lam hin, society lam hijongle, adammo veise jong, adehset in tuchung keiho ding iti kapa hin, kajipa hin, avel vel a, bang le kal a toh hon ta, bang le active a hung lhai hon ta, kei kamu ngam tanon lou ahitai, kajahcha lou. Ahivang amani hin chim lou ahin. Anam jong la vel vel a ve, asum jong vel vel a pe. Eiho chu kijahcha doh, salam jong kibol ngam leu louva, kijahcha doh ahitan, kagel a le. Pathen hitobang ho hi Pathen phattheiboh chan lou le, koi ba hat chang na ham kati jing ahin. Hijeh chun amani jong ngaicha chu, mihem lungdei chun Golden Jubilee kum 50 lhin a target hon ahin. Ahin Pathen in pha asah le Pathen kum tep chu kum 80 ahin. Hiche chan chu mu tei dingin Pathen in ahin kumkho hon sa uvin tin, phattheiboh in tin. Houbung lama jong pon mang hi, ima jouse mai hi jing ahin. Igel a le, kathisah ji phat le, kachangin kakimu dot dot jin hah kasa val in hijeh chun, ama jong Pathen in tamtah in phattheiboh in tin, ahou lamkai hina jonga, akihomtho in, anu jong akihomtho in hiti chun, lhagao gam a dingin jong nasatah in lungmonna tah in kaneipi uve ti hi, achomlam tah kahin seidoh hin tin ken jong, kipana jal in, hoi hijongle pon khat kahin simpeh e, i Kuki custom kal a le het si kei a hin. Kipa thu hi um kom ba hi, ka sei kim thei lou hi. Keima sei ka thei lou, kipa nia la kan sei thu hi. Ka sei lou ka thei lou hi. Pon ni sei thu. Thilpeh ding pe ta khan ko to ke lo. Tua ding Pathen tangtan Pathen ko hanu. Masan, tabang phat pha phat kan ta eipeu Jesu Pathen loupina chang hen. Amen. Tuni thu hi, tuni tua le. Kakipah jong kakipah in kalung jong ahel in, hijeh a kalung hel ham tile, Martha nu ho keiho hi, hingse chennop lai chu kana mangthah nau kibang ahin. Lom khat khat jong kahiuvin kamangthah nau jong kibang in. Pathen lungsetna jal in, ama hi tu tadi hin, imalam jouse a hin, kakipapi mama in, Pathen malsomna kadong lheh jengin, tuni nikho hitabang program ahin gon ho jong chu, keiho loi hi akum alha in kikheh jongle, kamangthah nau kibang ahi jeh chun, kakichen kalou lam hung kibang phei phei ding kei. Inchen hahsat jeh jong, tin imacha jong iti ho lam hung chu kana helou ta hin aman ahin sei le, lunghel toh kipah toh katho le. Tuni ni imacha hi hijongle, neijou in hung ilang, ahoitah phatah kapeh nom in. Ahivangin, kakipapi vetsahna in, kangailu vetsahna in, thilpeh neocha kanei nom in, pon jong chu aum sausau nai, ahivangin, pon chu kachoi got le, thiphuna ho, mithi na kiho ho ahi jeh chun kadei be poi, kipa nikho a manchah ding chun kadei be poi. Hiche sang chun kati in, neocha hijongle, kakipapi vetsahna in, hiche pon neo khat hi kapeh nom in, Martha pa vang chu kanol tha jou lou hitan kate hiche pon chu hile pha dingin pon chu kadei be lou jeh a chu. Martha nu chu kati hitan te. Jeh chu in nei ho kha ding ati jeh a chu. Kipa um in tuni lungdam aum in. Kipa iti le, chom ben, tulai keiho in lungdam aum e kati u ahi. Thil jouse damsel le, lungdam aum e kati jeh u. Nu le pa lai a, kanu le kapa kichen kum 25 chan min puilhung Pathen thangvah in um hen lang amasapen in. Kanu le kapa hi mi fel tah ahi lhon in, vetton thei tah, nupa kingailu tah, kitho thei tah. Aban le, hou lang hihen lang, khosung vengsung hile, afel lhon in, kapa jong hi tohna fel mama in, tumasang jep a jong chu state pumpi a award ahin san ahin. Afel lhon kineppi um tah, vetton thei tah nupa ahi lhon in, kum 25 chan hung lhin u hi, keiho in kun jong kipapi in, keiho dih dih in, nu le pa kanei u, nu le pa bouseh hilou, ima jouse a hi kanei jeng u hin. Tuni hin keiho jong kakipapi vetsahnan, hiche alim hon toh thu themkhat kahin jih lhon in, hiche kahin peh diu hin, common room a hi kikhai diu katin, hijongle kapa hi fel tho nai katin, akhaina jong kahin sem lou ahi. Ama mama la kisem ding ahi, kahin sei jeng ahi. Hope te insung Pathen tamtah in phatthei boh tahen. Amen. Amen. Insung mi pha na pi lou lai di va chu mi hi nga hin na. An piu chu hin tin. Tunin Martha nu le pa hi, tunin, tampi in sei talouvin. Tuni hin angaichat hon gouchin chapang Pathen in phatthei boh hon in numei pasal anei kim hon tan na. Alen chan khosa jong phatthei ne chang hon e. Akhutia le tuni 25 anniversary aman hon hi kipa thu asei na hon, chule golden amu thei hon ta dinga angaichat hon ahi chun. Tunin insung mi ponsil le ijakai kapeh ho hi Golden Jubilee phatah keicha damsel a mu thei hon ta dinga kahin silpiu ahi ti hi. Chule thilpeh kahin bol u ahi ti kahin seinom in tin. Chuchu insung mi jouse thalheng a kan sei tante. Sakhi pa hin, chule sakhi nu hin, chule chanu te ho hin, chule insung mi hin, chule pu te ho hin. Ngailut vetsahna jal a kipa thilpeh nei ho. Nangho jouse chunga kipa thu kan sei in, Pathen in tamtah in phatthei naboh tauhen. Chule, tuhin insung langa kona Pu Onthong Haokip, ama konin houlim khat ngai u hitin, tun ama chu phat mun kilo ding kan kou in ahi. Eiho hi, i kipa niu jongle pun, i lhaset niu jongle pun, am khat ni kikhel niu le hin pha di dan ahi. Hoiche chu hoiche ham ti jong hetkhen thei behseh um tapon. Tunin, phat jong, sei ding tampi kana gon ahi, hijongle phat u kino tai. Jou chun tupul pa, kot phung a hung jao ja ja tai. Ipi le, chomcha sei kate. Keiho, tunia hi insung ahilou le be thu, phung thu, ahilou le khote hite ti thu jong chu hi deh lou ve. Kipa nikho hi jeh in. Hiti ho hi hapen ta le chun pha ding dan ahi, hijongle phat khat chu i nei teng le eiho hi. I chihna khat nou hi, culture khat nou hi. I pansah thei poi. Hijeh hin thil hi themkhat a ti ham phat mang ho ding hin. I man khel thetna hi le hoilam khat a koh le ding hin. Hichun kei jong kasei thei poi. Tunin Martha nu le pa, Onkhomang le Phokhokim naote ni hi, keiho hi Tuikong, Tulkong kahiuve. Tuikong a 93 a pat chun gal ana kinei jeh in, kachanchin u jong hi, ahinla bang tah in kisei thei tapon tin tuni hin phat kino jeh in, 93, 94, 94 lang chun kahung pot tauvin, Tuikong kahin dalha tauvin, kahin dalha uva kipan chun, mun chom chom a kalut thol thol na kahin kijot tauvin ahile. Chua hin Pathen thilgon hin tin tuni in, Churachandpur Tuibong mun a hin kahung kisukhom kit uvin, hijeh chun tuni nikho a, ani kichen lhon jong chu ken jong kahet lou hi, kahet lou kiti le kana jao lou hi. A upa tah kahi vanga, kei jong, hiche mun a chu kana jao pha lou hitai. Ahinla, tuni in, hiche phat chu kichenna phat, kum 25 avel a, geldohna le, anikho manna ahin, kahung pang thei in. Tuni hin akicheng ham, akicheng lou ham ti chu, amasang chun neidong leu chun kahet them lou ti chu kati ding ahi. Ahivang tuni a hi, ken jong kahet them sel ahitai ti chu kaphondoh nom ahi. Asakhi chu chulai a hi. Hiche jong kho hi nai poi chi asakhi hi. Chule atah chu asakhi teni jong hung pang hitan. Hichun, hichelang chu hichan chun ngang katin. Tunin, Martha pa hi, kanaopa, Onkhomang hi, aphatna, apingna ho chu, seisoh kei tauve. Ahelou ho chun ahelou ding ahi. Ahe ho sese chun, ahet dungjuiya sei le, akituh soh kei tai tin tin, hiche chunga hin ken jong kapahchai. Tuni in, ama hi insunga jong, hatah kamanchah mi khat u ahin, hoilai mun hijongle isolna chu che thei, ahilou le sei thei mi ahin, hichun insung miten jong kakipapi uvin tuni hitobang nikho manna chunga jong, keiho insunga dinga jong, kum 25 lhinna, kichen kal kum 25 lhinna nikho hin mang chu apanna, ama nei hung hin alai ding kahet khen doh. Hichun, Hijongle kipapi na chun, hiche thu hilouvin, apilna, aphatna, hichu insung in kasei masang uvin jong, Manipur government in jong eihetpi uvin, hichu award in pe tan. Hichu apha mong e, apil mong e ti, eiho ko hilouvin, government in jong eihetpi tauve tina, approve ahin, hitoh kilhon chun tunin insung min kipana jal in, memento khat kahin sem uvin, hiti chu Michael pa Dokin in hin pen tin. Athu chu chamkim tah in ana jih uvin, naote hon, chuchu hin sim lhan tin, pilona hin nei le phante. Thu khat sim man neo khat sei ka dei le. Martha pa hi houbung lang chu chu man koi kati. Insung langa jong hi award pe thei khop sen ahin na. Ahinla insunga chu khutia award ga kipe chu thil kilom lou hi kit e. Ahijongle tunin jo ka win sei bang chu government in tunia, ipi ham toh phat jal a sei phatna award ahin pe tai le. Hiche chunga hin mi ding chu neocha hijongle, ipi ham award khat ahi jeh chun insung min kipa thu seina thei ahi. Ahijongle tunin program khat ahin gon hon ta jeh chun kahin gel u le, ipi ham phat hi lemchang khat kahin sa uve. Hia chu thil dang la kibol le kilom pon tin, kipapi vetsahna in memento khat jihpeh ute kana tiu ahin. Chujong chu bolkhel le bolkha dem ti hi kana kiphat lam u ahin na. Ahinla, ajo na man ahin sei in, tuni ankong hi award lopna jong ahitai tile, kahin bol u hi kahin bol kha thou nave ti chu kahin sei in tin. Chule, chukah la hin, ka u Kim hi mi insung minu ahin na, ka u Mang hi mi fair ahin, mi kipe hat, mi kipe jou ahin. Hiche chan a hin, atosot jou in. Hichun tuni hin, alolhinna hi, insung minu jal ahi ti hi, insung mite mina kahin phondoh hin tin. Chule, tuni kahin thilpeh hon ding hi, keini a pe hi hon jongleng, Tuikong insung kiloikhom chairman secretary min hung hi ding ahin. Chuchu ana hethem uvin lang. Tunin chairman pa chu aumpon. Ama umlou jeh a chu secretary pan apa thong chu ahin ngansi le. Ama kithopi na chu kei chu ahin ngansi le, kahung din meimei ahi ti hi kahin phondoh hin tin. Hin sim lhang kate. Kipa thilpeh, Pu T. Onkhomang Haokip. Natohna muna gunchu tah le, gunchu le gitah tah a napanlahna Pathen in nahetpi in, mi asang ajal a hetthei dingin, the 11 National Voters Day, 25 January 2021, kin gon nikho in Election Commission, Government of India gonna noiya, sorry, Government of Manipur gonna noiya, nagunchuna le nakitahna pachatna thilpeh, the best booth level officer title nahin kisanna chunga, insung mi le nalaijon chengin sangtah in kahin kipapi uve ti hetnan, hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Insung le gamsunga natohna lam jousea gunchu tah a pan hin nala jom jing thei dingin Pathen in damna le phattheina chamkim nahin pe jing tahen. Chairman Lungkhomang Haokip, Tuikong Insung Kiloikhom, Secretary Thonglet Haokip, Tuikong Insung Kiloikhom, dated Tuibo, the 29 January 2021. Chuchu amani hung dingdoh intin, kipah tah in sanpeh le phante. Tunia, tuni kin gona vahchoi la isahpeh ho hin, chule kipa vetsahna jal a, amimal a thilpeh nei ho hiuvin, naboncha chung uva kipa thu kaseiyin, nangho jal in Jesu Pathen thangvahna vel in kahin pe kit in ahi. Tuna bana chal kit tau hitin, tua hile word of thanks, Brother Lunsei insung bepa, aman phat in lopi diu hintin, hiche hung kichai le closing hymn, O Pakai na malsomna lu, la thah 122. Tichu isah khom ding u. Chule kilhadohna taonglei neipi diu chu Brother Onthong, Local Chairman, PBC Tuibong, ama chu vetsah neipi diu hin tin, tuni phung lah hung uvin, vote of thanks, Brother Lunsei insung pepa phat mun kilo ding kan kou tan ahi. Amasan, hitabang phat pha imusah uva, ipansah uva, Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho in, hitabang Pakai thangvahna, kum 25 chan gei cheni a pat na inpui uva, i Pau Pathen athangvahna hon a, ka be teni in, kin gon a, kin le kang a hung sopi u le nao, insung mite ho, insung nute ho hin, ahilou le, u le pai hin, nahung nauva phat le nikho tamtah, phat hoitah ahilou le, nahung kalson uva, hilai nei ngailutna jal uva, hitabang ka kin gon nauva, nahung nau chunga, nachung cheh uva, kipa thu seijou lou kahin seiyin, Pathen in tamtah in phattheina boh hen. Chule, tuni hin, kihon, natoh nau, natham nauva, ichan gei ham khat na, kipa thilpeh, pe u jong le vang, kape jou lou diu ahin, hitabang thu thilpha nahung bol nau chunga Pathen in, nachung cheh uva phattheina boh hen lang, phat le nikho hi akino jep tan, ken jong sei go leng kasei ding tamtah um ding ahi jongle, tuni program chu sot be lou dinga kan ngaito uvin ahile, pung 2 langa gon pan ding kati u chu. Pung 2 lhing jep lou a kigon vang uvin, phat hi kino hiu tabang khat hi imu uvin, mi tou chim jep tauvin. Ipi na jongle, phat le kisot behseh ahi laijin. Ipi na jongle tabang a dinmun inei nau chunga, nahung uva, thilpeh nahung pe uva, ahilou le, khut go keuva hung louva, phunsil ahin, thilpeh ahin, bel ahin, hitabang kipa thu neihin seipeh uva, neihin pachat nau chunga hin, nachung cheh uva Pathen in seijou lou, phattheina boh tauhen ti chu, kipa chu dol a kahin sei hin tin, tunin, hitabang kin gon a ihung lhahpeh uva, witness teni ahin, amani jong phat nei chan Pathen in amani jong phat nahin pe hon a, tuni agel pha hon lou le, angaito pha hon lou jongle hilai dinmun a hung hon a chunga jong amani chunga kipa thu kahin seiyin, achule, minister pa ahin, Pastor Thangboi ahin, tuni kin gon a lolhing tah le kitup tah a phat neihin manpeh nau chunga jong Pastor pa chunga kipa thu kiseiyin, chule insung mite in jong tuni hin kipa thilpeh neo neo kabol nom uvin, hiche ho kabol masang uvin, isopi lang ti kitan tin, kasopi teni, kanao teni, Helhing toh Nini hung hon in lang, amanin jong kipa thilpeh, phunsil khat khat hijongle, hung pe hon in tin, chuteng le, kin program khat kan lah kit nalai ding ahi. Tun amani ho chung hen lang, kipa thilpeh tabang peh diu ham, chuchu hung bol leu kipa um inte. Phat hung kino jep jongle, neina ngaithem un lang, tun insunga kona keihon jong kipa thilpeh neocha cha kahin bol nom uvin. Tun amasapen a Pastor pa in ihung dindohpeh masat pen leu kipa uvinte. Miten, keihon kipa thilpeh a kapeh u hi, camera khat bebe na kikap u hi, kipa thilpeh a kapeh pen u hi u hi. Tun abana, Pathen vahchoi la isahpeh uva, gollhang son le, na, pa son le. Son le. Na. Pastor le um lai mo, pan langa. Um lou va le, nunga Joujam. Tuchung insung kina, Pakai vahchoi laga, jingtah ning sahpi nau chunga insung mite in, kipa thilpeh neo khat kahin pe u hi, lhomcha hijongle, kipa mana nei lahpeh diu hinte. Sole um lou na, um lou va le, aban chal hau tin. Tuchung kina, va kaseina in, witness teni phatman tamtah hon nan dalhah u nai langa, in thupi tah nei manpi nau chung u hin, keihon jong kipa vetsahna jal in, thil neocha cha kahin pe nom uvin, hiche ho lungset tah in nei sanpeh diuvin kahin ti hon in tun, kipa thilpeh chu. Amasapen in, mama hung dingdoh intin, chule lalam hung dingdoh peh kipa um inte. Tuni isei bol jouseu, Pathen loupina ding dinga ibolna uva, itoh khel, ikham khel u, isei khel um jongle Pathen in eingaidam un tin, kipa um tah in tabang tin bol ichainau chunga ahung jouse avel vel Pathen min in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chule tua hi phat program ichai chai teng ule, keihon ankong tui tah kasem uvin, hichu ineh khom soh kei diu ahi ti hi kahin phon ahi. Tun conduct koma phat pe taute. Ada khongai tau hitin, tuni chomcha ikimanchahna sung uva, kahung kimin phone in bol in, hung lhun tam atile, henge katile program chu WhatsApp a thatpe pe in. Kei jong chu tuni compere hi ding hi kahepoi. Kahung lelhah le microphone katu pei jeh chun, mihing hina, chomcha tuni kin gona hin, mihing hi koima kichamkim ji poi. Chea hin ahi ding banga, amasa ding, anukhah ding katol khel, alhingdal jong tamtah um ding kagel in. Hichun hitobang ho chu um kha ahile, amasapen in mipite hon tuni ikin gon sung uva kalhinlelna ho Pakai mina nei ngaidam ding uvin, ngaidam kahin thum in ahi. Tun lasah chu um talou ding ahin, ibonchauvin ding u hitin. Closing prayer, Brother Onthong, Local Chairman, PBC Tuibong, aman taona nei le, ankong taona toh an vop ding, chule, kholam pi jot ding u, ankong chu sokhom ding ahitai. O, phat chomcha, hilai muna, o, naote nei Pakai. Nangma mina kikhunsuina lhon, kum 25 lhinna nikho, man ding nigon lhon. Hichun program hon isem in. Aphat le aman tah a lhung thei a, ka program te ho mangchai thei nei koi a lungmit thei ding ka thangvah nahi. Ka la ngailutna ding ka pao ti. Ka kimanchahna sung uva, na lungdei lou le, nangma ngailut tilou, ka toh kha, ka sei kha, ni jong le, nei ngailut ti na koma ka tao nahi. Amen. Tin le Pakai, tuni nikho a, kingailutna thu, tin le nanga kona ngailutna thu. Hallelujah. Pastor pa uva kona, houlimna jong amani hin, kikhom jouse hitia chu, Pakai, ka tute ching uva, nangma mina thu lhung kei thei dingin, Amen. Ka thu hi, ka chate jouse na phat thei ding boh ti na koma ka tao nahi. Amen. Tin le tun kilhadong ding kahi tauvin, ka neh ding ka don ding ho jouse jong hi Pakai, nang nei sunthengpi ding na khut a kahin lhan u ahi. Amen. Tichun Pakai, nangma phattheibohna, keiho jouse neh dinga gon lhon hi. Tua khu, Amen, hilouva, Pakai, an la don lhon, amun jouse nangin huhhingpi a, ama na da tamtah phattheiboh pi ding na koma ka taopi nahi. Pakai, ka neh ka don ding ho jouse hi, ka phat ho jong dama nei chaisah u kipa thu phongin, na khut a kibohsah in, Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Ka ngai ngailutna, ka sanau, ka kipana, chun nu pha, jo pha, ei pi pa, Pakai vahchoi la tho in, ka sa.